Hello, hello. Hello, hello, hello. Motor parkna le inzawmin a bikin volunteer haiin hriettirna an hung siem a. Ei motor a lo ni pal chun tula volunteer haiin hieng motor number ka hung hril hai hi park ṭhat a ṭul leiin ei lo ngaiven ding, ei motor number a ṭhang am lo en ei tih. MZ01K 7594. Hang hril nawk ei tih, MZ01K 7594. A dawta MN01W 8794. A dawta M209 1245. A dawta MN02A 8984. A dawta MN02P 3297. Panga motor a um a, ei motor lo ṭhang pal an chun parking tlawmin harsatna um leiin tul tienga ei hang ngaiven ding ni raw se. Awle, ei inkhawmpui lien hun tawp tak zan ei lo tlung nawk ta. Tuhin chu inruol sik dinghai khawm inruol sik zo ta. ei hun thawveng tak ei hmang thei ta ni hril leiin, vawizan chu inpâk hla tieng khawm hun inret loin hun hmang inla ei nuom a. Chuleiin chun ei hun ṭha nei sung tawite chau an ta a, Pathien inpâkin hlim takin ei hun hmang inla ei nuom a. Chuleiin chun khawvela ei um sunga Pathien ei inpâkna neka hun ṭha ei hmu hi ropui dang um nawin ka hriet a. Vana khawm Pathien inpâk tho ding ei na, chuleiin chun Pathien inpâk hi ringtuhai sin ding ropui tak chu ni ei hriet. Chuleiin ei thei tawpin Pathien inpâkin ei hla hmasa dingin Khawvel hnena ti kha hang sak hmasa ngei ta. Hringnun hmang zo ngei ka ti. Sienkhawm ka thlarauin Lalpa hmu ta. Lalpa chun ka lawm a nih. Khawvel hnetu Krista nei hi. A tul chun ka ta dingin Lalpa. Chawlna Khawpui ti kha ei insak nawk ding a na. Hi Tuithaphai Presbytery an nghatna ti lo Presbytery dang inthoka hung po kha lungsiet takin mi ngir pektu ṭhalai. Khawmpui lien hmang dinga hla taka inthoka hung vang vang lam lo chu pam naw am a ning ti deu a nih. Dang poin nu ma lung sapin ta. Kha ngai kha chu ngir sa ngai ta. Khawmpui lien ei hmang a. Thum ṭawk ṭawk a khawmpui lien ei hmang liem el ding chu a pam deu naw am a ning zuk ti deu a nih. Hi khawvel buoina rama hin, buoina ram a ni tak zet a, ei lawng chawlna ding hmun vanram tieng thlir zingin Pathien inpak ei tih. Ṭhalai member dang nuom nuomin sak el dingin aw ngir ding ka. Hi khawvel buoina rama hin hringnun ka lo hmang a. Khawvel buoina rama hin hringnun ka lo hmang a. Lungkham bangna ka hmu zo naw, rinumna chau a nih. Duhamna inpuong nekna sim lei a fang suok ta. Lawng chawlna hmun Zion ram khi ngaiin ka thlir vawng vawng. Ringnain ka hang thlir vel a, lawng chawlna khawpui khi. A mawiin a ropui ngei e, tlansahai lengna chu. Ram ni tla seng lo, ram mawi zatuona var a nih. Ei khuolzinna ram ei khel pha, hlimin la leng ei tih. Lawng chawlna khawpui van Jerusalem khi. Tlansahai tuolchaina ram mawi chu a lo ni si. Ringna lawnga intawl pei la tlung ngei ei tih. Chu khawpuia tlansahai le ei hang inkhawm pha chun. Nupuina le lungngaina khawvel ram hi ngai ta lovin. Hmangaina le inremnain eng kumkhuo ta ngai ta. Van beramte chu inpakin zai tin rem ta ngai tih. Lawng chawlna khawpui van Jerusalem khi. Hi khawvel buoina rama hin hringnun ka lo hmang a. Lungkham bangna ka hmu zo naw, rinumna chau a nih. Duhamna inpuong nekna sim lei a fang suok ta. Lawng chawlna hmun Zion ram khi ngaiin ka thlir vawng vawng. Lawng chawlna khawpui van Jerusalem khi. Ringnain ka hang thlir vel a, lawng chawlna khawpui khi. A mawiin a ropui ngei de, tlansahai lengna chu. Ram ni tla seng lo, ram mawi zatuona var a nih. Ei khuolzinna ram ei khel pha, hlimin la leng ei tih. Lawng chawlna khawpui van Jerusalem khi. khawvel buoina rama hin, hi khawvel buoina rama hin, hringnun ka lo hmang a. Lungkham bangna ka hmu zo naw, rinumna chau a nih. Duamna inpawng nengnain sim lei a fang suok ta. Lawng chawlna hmun Zion ram khi ngaiin ka thlir vawng vawng. Lawng chawlna khawpui van Jerusalem hi. Ringnain ka hang thlir vel a, lawng chawlna khawpui khi. A mawiin a ropui ngei de, tlansahai lengna chu. Ram ni tla seng lo, ram mawi chatuon a var a nih. Ei khuolzinna ram, ei khel pha limin la leng ei ti. Lawng chawlna khawpui van Jerusalem khi. Chu khawpuia tlansahai le ei hang inkhawm pha chun, buoina le lungngaina khawvel ram hi ngai ta lovin, hmangaina le inremnain eng kumkhuo ta ngei ta. Van beramte chu inpakin zai tin rem ta ngei ti. Lawng chawlna khawpui van Jerusalem khi. Amen. Pakhat lang sak ei tih. Lalpa ropuina ti kha, iemani hi lai hin hnina amani le ngenna amani chang loin Pathien ropuina pek tawpna hi a ropui ei ti em em a. Chuleiin Ṭhalai Pawl, Independent Church of India, Christian Ṭhalai Pawl khawmin Pathien hi ropuina vawizan hin hang pe thar inla ei nuom a nih. A music chu ei hla ei lo record hai ang khan a chang indawt dan le a music hai kha chu um vawng a ta. Lungril taka Pathien inpakin, ropuina pein ama inpakin, thil dang ngaituo loin lungril po poin ama inpakin la ei nuom a, mi tu khawmin phut naw a, lungril le ngaituona Pathien inpaka ngir puma inpak nuomhai le mi dang dang ei thei angin inpak ding ni sien. Lalpa ropuina. Aw Lalpa, i ropuizie hi tuin am thuin hril seng an ta? Hnuoi mihriem ṭawng tinreng khawmin hrilfie zo an um naw. Aw Lalpa, i ropuizie hi tuin am thuin hril seng an ta? Hnuoi mihriem ṭawng tinreng khawmin hrilfie zo an um naw. Tlang le mual le tuipui sunga hring tinreng hai hin. I ropuizie hi an suklang zuol Lalpa, i ropui ngei. hriet naw reng an um naw Lalpa, i ropui ngei. Seol-a zalna hmun siem lang khawm nang i um si. Pathienhai chunga roreltu le thilthawthei i ni si. I kutsuok mawi tinrenghai le. Thla le arasihai hin i ropuizie an suklang suol. Ropuina kan pek che. Aw ropui, kan chawimawi che. Hallelujah. Amen. Thalai General Conference vawi 38-na ei program a tawp tak zan chen mi ṭhuoi tlungtu ei Pa Pathien chu inpakin um sien la. Vawizana ei program bua inchuona umhai le inchuon lohai lo hei ngaithlak ei tih. Inkhawm ṭhuoitu Pastor Laltlankung, inpakna hla ICI Central Choir, thawlawm Missionary Support Fund, thawlawm inhlantu Upa Lalruotthring, Pathien thucha mi hrilpektu ding Reverend Lalneikhup Hmar, Secretary Ministries ICI, lawmthu hrilna Upa Ramhlunsang, Chairman CKTP, result puongna le lawmman semna Conference Secretary, inpakna hla Buonglienkung Music Awardee, Thangngur Music Awardee, KTP hlapui Lalengkimthawthei, Conference kharna le malsawmna Reverend Lalneikhup, Presbytery Secretary Tuithaphai Presbytery. Chun Tuolsung Kohran Secretary puong ding ṭul a neihai puong dingin hun ei pek ding a nih. Chu el bakah vawizana ei soloist nunghak Lalhmunmawi, ama khawm a remchang ang peiin ei ko ding a nih ti chu ei lo zuk hril lawk ni sien la. Chun ICI Central Choir hai kha ei program-a vawi khat chau inchuon ni sien la khawm vawi hni an sak ding a nih ti chu ei lo zuk hril lawk ni raw se. Pathien thu thienghlim tiemin lo ngaithlak ei tih. Hebrai bung 12, Hebrai bung 13 chang 12 a inthoka 15 chen tiemin lo ngaithlak ei tih. Chuongchun, Isu khawmin ama thisen ngeia mihai a sukthieng theina dingin kul kawtkhar puo tieng chun a lo tuor ta a. Chuongchun, ama an hmusitna chu phurin khawhnawma a kuom tieng fe suok ve ngei ei tiu. Hi taka hin khaw hmun hlun ei nei si naw a, khuo la hung um ding chu ei zawng lem a nih. Chuongchun, ama zara chun inpaka inthawina hi Pathien kuoma inhlan rawp ei tiu, chu chu a hming ṭanna hmurahai chu a nih. Pathien thu thienghlim ei hang tiem chu Lalpan ei renga chan a thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. A chunghnung taka um kan Lalpa le kan Pathien, Thalai General Conference a vawi 38-na. Ṭhuoituhaiin program an duthusam ang taka an induong. Nangin a bul i mi ṭanpui a, a tawp tak zan i mi ṭhuoi tlung ta leiin i hming inpakin lawmthu kan hril che. Vawizan hin hi lai hmuna hung khawmtuhai, i ram hmangaituhai, i nauhai, thisena intlansahai, mani sin le ṭuonhai maksana hung dam, mani in le lohai dam maksana hung dam, pawisa tam tak senga hi lai hmuna hung khawmtuhai hi thlarau tieng panga hlawsama min kirtir lo ding chen kan hung ngen che a. Vawizana kan khawmna, kan program, kan item tina nangma hung ṭhangin, kan hma mi ṭhuoi a, kan hnunghai mi dal dingin sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung ngen che. Ei program puonga um ta ang khan, tuhin a hmasa taka ICI Central Choir hai inpakna hla sak dingin ei hang ko ni raw se. Vawizan hin kan lawm tak zet a, 38 General Conference a zan tawpna tak zan, ICI Central Choir hai rawngbawl theina ding hun kan nei nawk hi lawmum kan ti a, Pathien kuoma lawmthu kan hei hril a nih a. Chu chun hi hla kan hung sak ding hi Lalhai Lal ti hla, Pu Diamond Malsawmthang a phuok a nih a, Pathien ropuina dingin kan hung sak ding a nih. Pathien, hai Lalpa, thli le tuifawnhai i thu an awi. Hrang thim le sirva tinrenghai an inpak che Lal ropui tak. Chawimawi tak Pathien i nih, Lalhai Lal i nih, Lal po pohai i hmaa bawkkhup an ta. Iengkim siemtu, iengkim thaw thei, iengkim hre i nih. Hnam tinrengin i rawngbawl an tih. Zani vawisun chen khawm danglam lo Pathien i nih. Iengkim siemtu, iengkim thaw thei, iengkim hre i nih. Hnam tinrengin i rawngbawl an tih. Zani vawisun chen khawm danglam lo Pathien i nih. A ropuiin a ngaithlak an hoi hle, Lalpan in rawngbawlna malsawm thar pei raw se. Tuhin Missionary Support Fund ei lak khawmhai min hlan pektu dingin Upa Lalruotthring ei ko ding a nih a. Chu zo chara lo inring thei dingin ei awardee, nunghak Lalhmunmawi hla sak dingin ei hang ko ding a nih. Tuhin Missionary Support Fund ei dawl khawmhai Pathien kuoma min hlan pektu dingin Upa Lalruotthring ei hang ko ni raw se. Thawlawm ei inhlan sung ei rengin lo hung ngir ei tih. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, mi lunginsiettu, misuol bohmang kan ni laiin i naupa i mi pek a. Chu chau chu ni loin taksa tienga in le lo ṭha tak tak i mi pek a. Sil le bil kan mawina dinghai i mi pek a. Sum le pai i mi pekhai po po leiin a tharin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. I malsawmna kan dawnghai kan ngaituo chun, nangma ta dinga thilpek rawngbawlnahai inrona ding thu chu kan um naw hrim hrim. Chu ding chun kan lungril, kan ngaituona, kan thlarau kawt mi hawng pek pei dingin kan ngen che a nih. Vawizanin mission fund dingin i malsawmna kan dawnghai laia mi nangma ta vek chawi khawmin a um a. Hienghai rawngbawlna mi sukhrattu poimaw tak ni dingin a mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin i kuta kan hung inhlan che a nih. Tuhin puonga um ang khan ei awardee nunghak Lalhmunmawi inpakna hla inhlan dingin ei hang ko ni raw se. Khawvela hin chu inkhawmpui ei nei a, tuta ṭum khawm ṭhalai inkhawmpui ei nei a. Ei ṭum ṭiek a, khawsawt takin ei inṭhe a, inhawi hle sienla khawm tawp ni a nei hlak a. Amiruokchu nakie le van Jerusalem thar ei tlung pha chu inkhawmpui hin tawp ni nei ta naw ni a. Khawvela ei mitthli thlakna, ei ṭapnahai, ei lungngainahai hi nakie le ei lawmna par mawi ding la ning an ta. Ei inzinna lam hi mi hmangaitu Pathien kuoma ei la intlun ding a nih. Chu chu hre zing pumin vawizana ka ṭhalai chanpuihai inkhawmpui ṭum ṭiek ta ngai lo hmun thlung dingin Isu Krista hnung ṭha taka zui dingin ka fiel thar cheu a nih. Pathien ropuina dingin inkhawmpui ṭum ṭiek ta ngai lo hmuna ti hla ka hung sak ding a nih. Inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna, hmangaina in lalin ro a rel. Ṭapa inṭhena reng a um naw, inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna. Inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmun khi ka ngai ngei, hmangaihai lengna. Khawvel ngai lo va zai vawrna chu, inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna. Sukduda thlemna harsa kara, suol leiin lungngai hei inla khawm, tuorna hlim ka lawmna par mawi ding, inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna. Inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmun khi ka ngai ngei, hmangaihai lengna. Khawvel ngai lo va zai vawrna chu, inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna. Khawsawta kan vakvaina ram hi, pel vat ka ti ka buoina po le, kan zinna lam hril ka ti Lal kuoma, mitthli po po hru fai tang a ti. Inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmun khi ka ngai ngei, hmangaihai lengna. Khawvel ngai lo va zai vawrna chu, inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna. Hnuoi rinum ṭapna ram ngai lovin, rethei nauhai hlim ve tang kan ti. Ka nghak hla ngei a tlung ve hun ding, inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna. Inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmun khi ka ngai ngei, hmangaihai lengna. Khawvel ngai lo va zai vawrna chu, inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna. Inkhawmpui ṭum ṭiek ngai lo hmuna. Lalpa chu inpakin um raw se. A hla thu a ropuina ngaithlak an hoi hle. February 23-25 khan a um a. Kha ṭum khan NC Hills aiawin report ka pek a, ka za pe ran la bel a. Chun conference 29-na kha, 18-na lem a nih. Rengkaia hin 2001 February 22-25 kar lai khan a um a. Hall hi takin ei bawl a, Mizoram hlasak thiem Pi Rebecca Saimawi ti vel kha a hung a. Pu Lalhmingsang Zote ti hai, Upa Lalnuntluong haiin a bag khai kha an inchu vet vet lai kha ka zuk hmu a. Kha ṭum khan sun chawhnung inkhawma thuhril dingin in mi ruot a. February 15 in Delhi-a inthokin Maruti van ka hung khal char char a, ni sari ka hung tlan a. Hi lai Rengkai hi ka hung tlung chawt a, inkhawm thuhril ka nang char a. Tlangval ka ni chu lai chun. Philippi bung 4 chang 13, a mi sukhratu Krista chun iengkim ka thaw thei. "I can do all things through Christ who strengthens me," ti thu hi ka hril a. Khawsawt a um khawp el. Kha lai khan sun chawhnung inkhawm a ni bawk a, ka zuk le nunghak dung insang deu ka zuk hmu a. Ṭhalai khawmpui hi nuhmei zawngna hmun khawm a lo ni naw mi ti hi tuta ṭum. Vawisun chu ka naupa khawm tlangval an ta, kan inkhawm seng a ni ka hei ring a. Ka khuo sawt chu lei chun ka um an hawi rak naw a. Conference 29-na kha Phuaibuonga 2013 khan a um a. February 25 in thuhril dingin in mi ruot a. Hebrai bung 4 chang 12, Pathien thu chu a hring a, thil a thaw thei a ti kha ka hril rak el a. Hazat deu puma ka hril kha ni leiin. Upa Hmulien ina ka tlung a, inkhawm ṭin khan Khutieng biela mi hotu pathum pali an hung a, MLA in contest rawh, um ding a nih an mi ti a. Ka ngai a ṭha naw khawp el a, kha lai khan hnam le hnam inthawna kha nasa ve a. Hun a fe pei a, 32-na kha, a kar le 2015 in ti a, a kar le 26, 16 in ti a, ana chu an dik tak pa chu April ni 10, 2016 kha Delhi-a annual conference 32 ei nei a nih. Kha ṭuma ei thupui kha, Unchanging Word in a Changing World. Mathai bung 24 chang 35-na, kei khawm thu ka hril ve a tawite. Chun hi vawizan hin, hi lai hmuna hin, hnungzuitu ṭha ti le inzawmin thuhrilna hun pekin ka um a, kan ṭantir ka ngaituo chun ka hmasawn met met nin ka hriet a. Ana chu ka ti ang chun tulaiin khawsawt hi ka hmang khawp el a, ka lo upa deu am an ta ding chu ka hriet naw a. Vawizan hotuhai le Pathien ditsakna zarin ka sinchel le inzawm leiin vawizanin thuhril dinga ruotin ka um hi ka ngaituo chun ka lawm em em a, hril thei duk dak nei naw ding ni lang khawm ka lawm ta hrim hrim a nih. Le vawizan hin ei inkhawmpui chungchang thua hin mi suklawm em emtu, mi sukhmin em emtu umin ka hriet chu ICI Central Choir hai an ni a. Vawituk ei hla pawl sak kha ka ngaituo chun, hla pawl hi ka ngaithlak rawn ve khawp el a, nangni laiin ngai hlawm pawl ni kan ring naw a. Seoul City-a khawm khun choir competition hin an mi fiel ve hlak a. A organize-tuhai hi ka ruol ṭha dam an ni hlak leiin ka ngaithlak hlak a nih. Chun BCM hai, Mizoram Lai Baptist hai dam, hieng lai khawmin ei ngaithlak rawp hlak a. Ana chu vawituka in hla pawl sak kha chu Pathienin a hmang el khel a, a class grade kha an sang hlein ka hriet a. A ropui ka ti a, bass inchawk ding dam ei hei rawt a. Ka phur em em el a. Ka thaw thei ni sien chu mi thaw ding hi ka hla ka ring naw reng reng a. Kum khat lai khan NPT tlang hnuoi Tuiṭhapui sira khun vana inthawkin bass a hung thla a. Ka lu ka phong kang a, khawlam um zu zawng ei tiu ka ti a. An leh ka har suok thut a, ka mang a nih ti kha ka lo hriet naw a. Pu Zothang hrim ka hril a, hi thu hi a la hriet dim chu ka hriet naw a. Vawisun bus inchaw dinga hmai ang lak kha a ropui ka ti a, Lalpan mi ṭhuoi mawl raw se. Ei tiem ding Pathien thua lut nghal ei tih. Timothe thawn hni, Timothe thawn hni bung 2 tiem ei ta. Ṭawng dang hmang dam ei ni lai hin ei um a, sap ṭawng khawmin hril ve la an mi ti a, ka nuom khawp el a chu hunin a mi dai naw a, pawi ka ti a. Chun hotuhai ka hril leh, ṭum dang nekin tuta ṭum chu ṭawng dang hmang ei tlawm naw, Hmar ṭawng hmang lohai ei tlawm lem an naw mi an ti a. Chuleiin Pastor Lalhrietsang kha Pathien hmingin ka ngen a, ei ruolhai Delhi tienga ṭhalaihai kha an hriet phak tawkin lo inlet el sien la ṭha awm de tiin ka hang ngen a nih. Timothe thawn hni bung 2 chang 1-a inthokin chang 6 chen lo ngaithla ngei ei tih. Phek 341. Timothe thawn hni bung 2 chang 1-a inthoka chang 6 chen. Chuongchun nang ka nau, Krista Isua lunginsietna uma hin suknghetin um rawh. Chun hretu tam takhai laia ka baua thu i hriethai kha, chuong chu mi ringum, mi danghai inchuktir sawng thei dinghai kuoma chun inkawltir rawh. Krista Isu sipai ṭha tak angin rinum mi tuorpui rawh. Sipaia um dinga thlangtu chu a suklawm theina dingin, sipai tu khawmin do laiin, hi dam sung khawsaka hin an sukhnawk ngai naw a. Chun inruolsiknahai khawm chun mi inthaw sien khawm, dan angin a thaw naw chun inkhumtirin a um ngai naw a. Lo neitu sin inrim chu a ra chang hmasatu a ni ding a nih. Lalpan a thu tak ei tiem chei chan senga mal mi sawm pek raw se. Hun tawp tieng ṭawngṭaina nei chau lem ka ti a. Vawizana Pathien thu ei tiem hi chang 6 chen ei tiem a hin point panga poimaw deu deu el hril a mi nei a nih. Chuonghai chu point pakhat khawm hi hril inla, voi khat inkhawma hin hun tawk er ding nin ka hriet a. A pakhatna chun, nang ka nau, a ti a nih. A pahnina chun, insuknghet rawh, ti a um a nih. A pathumna chun Isu Krista sipai, a ti a. A palina chun intlansiekna lampui, inkhel mi, a hril a. A parukna chun lo neitu sin inrim chu a ra chang hmasatu ni ding a nih ti hi, hieng point pangahai hi inhrawl em emin a hril a. Ana chu reng hin ei cover thei naw ding ni leiin point pathum vel hi hril chau lem inla ka ti a. Hi hun ser sawn tawp zana hin chu sawt deu hrilna ding chi khawm nin ka ngai naw a. A mawl thlak le bengvar naw thila in mi ngai dinga ka ngai leiin point pathum hi a tawi thei angin hril inla ti chu ka inbuotsai dan a nih. A pakhatna chun, nang ka nau. Tirko Paula chun Timothe chu nang ka nau tiin a hmang a nih. Greek ṭawngin nau ti hi term pahni an hmang a. Pakhat chun paidia a ni a. Pahnina chun teknon ti a nih. Hi taka Greek ṭawng hmang hi teknon ti a hmang a. Ka nau, insunga ṭawng a nih. Pain nau a kona chu ka nau a ti hlak a nih. Aw ka nau a ti lawp lawp a nih. Timothe lekhabu hin voi li zet el ka nau ti ṭawng a hmang a. Korin zieka voi khat a hmang bawk a, voi nga lai Thuthlung Thar Bible-a hin Timothe le inzawmin Paulan ka nau a ti a nih. Timothe ti chu term pahni keikawp a ni a. Timo ti le Theos ti a nih. Timothe ti chu Timotheos ti chu Pathien sukropuitu, Pathien chawimawitu tina a nih. Timothe chu a nu chu Juda mi a nih. A pa chu Greek mi a na, Lustra khuo mi a nih. Tirko Paula missionary voi hni inzinna a khan Timothe hi a hmu a. Chuong bawkin Sila khawm a hmu a nih. Chu hnung chun tirko Paula rawngbawlna thlawptu, zuitu, ṭhangpuitu, nauin a pa rawng a bawl angin, Timothe chun tirko Paula rawng hi a bawl ve hlak a nih. Pathien rawngbawl ei ti hi mihriem rawngbawlna inṭan a nih. Pathien rawng ka bawl tiin mihriem rawngbawl si lo um thei nawh. Mihriem rawng ei bawl po po hi Pathien rawngbawl tina chu a ni bawk nawh ti hi ei hriet nuom a um. Joshua chun Mosie rawng a bawl. Elisa chun Elija rawng a bawl. A hnung a zui hlak. Chuong ang bawkin Timothe chun tirko Paula chu a rawngbawlna thlawptu a lo nih. A tawi zawnga hrilin tirko Paula chu Rom lungina an tang a. A aiawin Philippi kohrana dam, Thessalonika kohrana dam a ngir hlak a. Paula lekha ziekpuitu co-author a nih. Korinth thawn hnina an ziek a, Thessalonika thawn hnina an ziek a, Philemon lekha thawn a ziek a, chuonghai chu Timothe ṭhanga ziek an nih. Ama hming chu an lang naw ni sien khawm, ziekpuitu, tirko Paula ta dinga rawngbawlna mi ṭangkai em em el a nih. Hiengin Philippi zieka chun a ziek. In chanchin ka hriet a, ka lungmuong ve theina dingin sawt naw te hnunga Timothe in kuoma hung tir Lalpa Isua chun ka beisei a nih. Hieng ang lungril put in mizie ti tak zeta ngaituo pektu ding cheu tukhawm ka nei si naw a. An rengin Isu Krista thil zawng lovin mani thil an zawng hlak si a, nisienlakhawm ama hi chu fie a um tak zie in hriet. Nauin a pa rawng a bawl angin chanchin ṭha sukdarna kawnga a mi bawlpui hlak kha. Chuongchun ka chanchin ding ka hriet phing le ama hi hung tir nghal lang ka ti a nih. Nisienlakhawm kei ngei khawm sawt naw te hnunga hung Lalpa Isua chun ka beisei tlat a nih. Tirko Paula rawngbawlna chun Timothe chu ṭangkai em em el a nih. A rawngbawlna Isu Krista hmu ve, a rawngbawlna thlawptu kut le ke takin a hmang a nih. Nang ringna ka nau Timothe ti nih. Vawizan hin ṭhalai ṭhuoitu, kohran ṭhuoituhai, ei rawngbawlna hin ka nau ti thei ding ei nei am? Ei thaw nasa khawp el project a dam, remruotna tinrenga hai meeting sawt tak tak ei nei a. Mi ngaituo bak ei ngaituo a, mi fe phak bak ei fe a. Mi ṭin hnungin a bel sawp faitu ei na. Mi sukthirhai popo suknamtu ei na. Ringna chun nang ka nau a ti hi. Kohrana rawngbawltuhai, ṭhalaia rawngbawltu, kohrana rawngbawltuhai ni ding a nih. Nau i nei tam kohrana hin ti hi indonna ding poimaw tak el a na. A dawt nawka ding chun pa a nei a nih, Timothe ta ding chun. Pa i nei am? Nau a neitu che mi i nei am ti hi nang le nang in enfie ngai a nih. Kei a hrilpa khawm hi kan enfie hlak a nih. Mentor and mentee an ti a, sap ṭawng tak chun. Rawngbawlna hi mihriem insiem lien peina rawngbawlna hi fe a nih. Ei rawngbawlna ei ni a tawp a ni chun ei hlawtling naw ding a nih. Ei hlawsam nghal a nih. Rawzik bul angin zinga ei kohran zik a bul ding a na. Ei insung zik a bul ding a nih. Chuleiin rawngbawlna chu siem a siem, hnungzuitu a siem a siem pa kha a ni ding a nih. Pathienin thaw dingin chu chu a mi ti a nih. Tirko Paula'n ringna ka nau Timothe ti angin, Timothe chu kum 17 mi chau a nih. Ama chu Derbe mi, Gentile hnam Greek mi ni sien la khawm, Ephesi kohran sahrang tam tak umna, doctrine indik naw le inchuktirna indik naw tinreng el umna hmuna chun pastor sin thaw dingin Tirko Paula maksan a nih. Makedonia ka fe ding khan Ephesia um dingin ka ti che kha, khaw tina chun upahai ruot theina dingin a ti a. Timothe chun rawng a bawl a, kohran chu kum 3 le chanve, kum 4 vel chauha naupang a la nih. Kohran puitling enkawl chun hoi a tih. Iemani chang chun nin an mi puok lem a, iemani chang chun nin an mi pawmin an mi pawm lem a. Ei hriet thiem nawhai khawm an mi thawi dam hlak a. Kohran naupang lem, ei neka naupang lem kohran enkawl chu intak ve tak ding a nih. Sipai hmunpui khawm an inawk nghal si a. Sipaihai rohrangna tak tak el hai lai, kawlhrawng tak tak el hai lai enkawltu ni chun tak. Chuleiin Timothe hi a mitthli khawm a tla hlak a nih. Bung 2, Thawnhnina bung 1 chang 1, bung 1 chang 4 ei tiem chun, i mitthlihai chu hre zingin hmu che ka nuom bek bek a nih. Lawma ka sip theina dingin, i mitthlihai chu hre zingin hmu che ka nuom bek bek a nih. Aw Timothe, vawizan hin unau ditum takhai, Timothe ang vawizan hin hnungzuitu, Pathien rawng ka bawl ei ti hi mihriem rawng bawl nuom tir lovin, rawngbawltu ei ni thei ding am a nih? Rawng ka bawl ei ti mihriemhai rawng hmangin Pathien rawng ei bawl a nih. Global Lead Alliance program-a ka zu ṭhang ve a. Kan hotupa Mathai Kuti an ti pa chu Regional Director a na. A ṭhang khawm kan tam naw chu hmuna chun. Towel a hung lak a, maihuon a hung lak a. Keini ieng ni bar lohai chu pakhat khatin kan ke tuiin a sawp a, a hruk a. Ka lungril mitthla cham zing hlak. Ei rawngbawlpui le ei hnuoia mihai an ke sawp thei ding tawkin rawngbawltu ni inla chu ei rawngbawlna hi a va ropui awm de aw. Hla sak ei thiem hle naw ni thei, thuhril ei thiem hle naw ni thei a na chu mi rawngbawltu ni hi ku chu ni, servanthood leadership, rawngbawltu suok nina hi pilkhu pet dar tina a nih. Lal ina rawngbawltu chu a thlanin lawn velna in, pilhai chu a khu hlaka kein pilhai thaiin, a chapal a chungtienga kephahai chu pil a kai hlak a, khu chu servant, suok, siehlaw, Pathien siehlaw tihai chu chuong chun ni ding a nih, an ti nih, Global Lead hotuhai chun. Chuleiin Timothe chu chuong ang chun, mitthli tla pumin Pathien rawng a bawl hlak a, an sengna dam, a insung dam ngaituo a ta, a mitthli tla a, a rawngbawlna chun tak a ti ni sien khawm. Tirko Paula in i mitthlihai chu hre zingin hmu che ka nuom bek bek a ti angin, ei mitthli mi hmupui nuomtu, rawngbawltu, ṭhuoitu iengzam um ei ta, ei rawihai mitthli thlak hruk pek nuom a, an hmel hmu nuom ngawi ngawi iengzam ei um a, ti hi vawizan hin kei le kei khawm kan dawn a. Mihai mitthli hrutu ni nekin mi mitthli sukthlatu ni rawi ei ti ti hi inlau um hlein ka hriet a nih, ka hril thiem naw khawmin. Mi mitthlihai hrutu dinghai hi, mi mitthli insurtirtu, mi suklungngaitu, lungril suknatu ni hlau rawi ei ti ti hi vawizan hin a hmasan ei zuk hril nuom a nih. Tirko Paula chun chanchin ṭha leiin ka tuor a, hieng ka tuorhai po po hi sandama an um theina ding a nih. Chanchin ṭha lei chun thil suksuoltu angin thi khawp hiela chuongchun hremin ka um a, hruihruolahai chun khitin a um a nih. Nisienlakhawm chu Pathien thu chu khuopin a um thei si naw a, a ti a nih. Vuoknahai, hnengdenahai, in thei nawna, lawngsietna tinrenghai a tuor a nih. Chuonghai po po chu tuor a ni leiin Timothe khawmin rawngbawlna a tuor ve ding a nih ti hi a hmu a nih. Ana chu Pathien thu le inzawma tuorna harsatna ei hril pha pha hin ṭhalaihai in lungril a hnuol el thei a. Pathien thu leia ei tuor hi a ṭha a. Khawvela in Pathien thu ṭhang lo khawm ei tuor tho tho ding a nih. Cancer-in i na tho tho ding, accident-a thi ding dam ei nih. Thina mak tak tak le se tak taka thi ding ei nih. Ni khat lai khan Canada sniper Russia rama, ni lo Ukraine rama, indo dingin volunteer ngatin a silai a pai a fe a nih. Putar an ta. A ṭawngbau kha ei hriet ka ring. Ni khat chu ka la thi tho tho ding a na. Ṭhangpuitu nei nawhai ka defence leia thi ka ni chun, a ti kha. Chuleiin chun eini khawm chanchin ṭha leia tuor hi, chanchin ṭha leiin tuor naw la khawvel thil leiin i tuor tho tho ding a nih. Chuleiin Tirko Paula'n khawvel chanchin ṭha puongdarna le inzawma a tuor hi an zapui naw nih. Ka ring, nisienlakhawm ka ring chu ka hriet a. A kuoma ka inkawltir chu ka hriet a, a kuoma ka inkawltir chu chu nia dingin a vawng thieng thei tiin dik takin ka hriet a nih. Nisienlakhawm ka ring chu ka hriet. Thil iengkim ka hriet nawh. Mi suol iengtin am Thlarau Thienghlimin an piengthartir thei ka hriet nawh. Ka hmabak a sie a ṭha ka hriet nawh. Ka Lalpa Isu hung nawkna ding ka hriet nawh. Nisienkhawm thil pakhat ka hriet. Chu nia dingin Lalpan a vawng thieng thei ti ka hriet, a ti a nih. Ṭha em em el. Tirko Paula chun ama le ei tuor chun ama le rorel ei tih, a ti a nih. Tuorna hi chawngpu nina a nih, mikhuolin an tuor ngai nawh. A nei nawtuhaiin an tuor ngai nawh. A neitu a chawngpuin a tuor hlak a nih. Chanchin Ṭha kawltu indik tak chun tuor khawm a tuor ve ding a nih. Chanchin Ṭha leia ei hlima ei lawm chau naw la, ama hming leia ei tuor khawm phal a nih, a ti a nih. Chu ni leiin vawizan hin Chanchin Ṭha leiin an hawina vawng ei um naw ding a na, khawsawt em em ei umna hmun dam um ding a na. Kei khawm ka zuk hril ang chun kum 50 ka pel hnungin khawsawt umzie ka hriet chau. A va mak lawm lawm de. Khawsawtna hmuna dam Chanchin Ṭha leiin um ding a nih. Putar Johan a nih, Johan chu putar a ni hnungin Patmos thlirkara chun a um a. Pathien thu le an hriettirna thu leiin Patmos thlirkar an tia chun ka lo um a. Lalpa niin thlarauin ka lo um a, a ti a nih. Chuleiin ei umna hmun hi Patmos thlirkara ei um chang a um ding a nih. Khawsawt ngawi ngawi, Chanchin Ṭha leia riengvai le, mi hmu pei naw le, mi insit le, mi deusawi tuok chang khawm a um ding a nih. Chuleiin chun Chanchin Ṭha leia ei hlima ei lawma van kona chang vetuhai, chatuon ro hluotu ding ei ni leiin ruolin, khawvela hin ei tuor ding a nih. Ei tuor khawm Lalpan a phal a, tuorna um lo chun lallukhum a um thei nawh. Ei tuor hi ei lawmna dinga tuor ei nih ti hi vawizanin ṭhalai chanpui ditum takhai ka hin fui nuom cheu a nih. Chuleiin tirko Paula chun Isu Krista sipai ṭha tak angin rinum mi tuorpui rawh a ti a nih. Point pahnina ding chun Krista Isua Pathien inlungsietna chun sukdetin um rawh a ti a nih. Iem a na tirko Paulan Timothe kuoma insukdet dinga tina hi? Sum le paia insukdet a, ram le hmuna insukdetna amanih, degree amanih, annawleh ieng anga insukdet ding am a ti a. Fak theihai, mit chaknahai, khawvel nuomsip bawlnahaia inthun sip dingin a ti amanih? A ti nawh. Chanchin Ṭha Isu Krista lunginsietna Chanchin Ṭha chun insukdet dingin a ti a nih. Hi taka Chanchin Ṭha, Pathien lunginsietna sukdet ti hi charis, sukdet, sukhrat, sukdet, sukhrat, sukburip, inṭhang len, len zuol deu deu ti a hmang a nih. Charis an ti chun Isu Krista hnuoihringna, cross-a thina le thlana inthawka ni thum hnunga thonawkna, Isu Krista hnuoihring nun, a thina le a thonawkna, a chanchin popo mihriemhai ta dinga thil hung thaw hi term pakhata sie chun charis Greek ṭawngin a hmang a nih. Chu chu Pathien lunginsietna a nih. Mihriemhai ta dinga sandamna Chanchin Ṭha hi Pathien lunginsietna chu a nih. Chu chu taka insukdet ding chun a ti a nih. Thiemna le varnahai khawm khawvela, fak le dawn zawngnahai khawm ṭul ei ta. Ei insukdetna ding chu khawvel thil el ni loin, thlaraua Pathien thua sungsipna hi. En ta u, Efesi ziek bung 5 chang 18 ei tiem chun, ieng anga insukburip dingin am a hril a, hre ngei ei tih. Kolosa bung 3 chang 16 a ei hang tiem chun, a fe nawk zuol em em el a nih. Thilthaw bung 20 chang 32 ei tiem chun, Pathien le a lunginsietna thu kuoma chun kan kawltir cheu, chu chun a siem lien thei cheu a, mi inthienghai lai rochan an neitir thei cheu, a ti a nih. A siem lien ti tak hi development a nih a hmang hi. A ṭawngbul lexicon khawm ka tiem a, development a hrilna a nih. Insuk lien, inṭhang lien hin naw khawvela ei tum tak. Department popo a development department hin a naw sawrkara khawm ei en tak. Fund le insuk lienna ding, sawrkar sin hmua fak le dawnhai intintuo a, in hai bawla mi ang anga in le lohai nei a, lampuihai siem ṭha a, mipui khawsakna sukchangkanga sukhmasawn hi an tum a nih development chun. Eini Chanchin Ṭha ringtu, Isu Krista ringtuhai chun iengtin am a ti a, Chanchin Ṭha Pathien lunginsietna chun a suk lien thei cheu a, Pathien thua inchawma insuklienna hi ei tum tak ding a nih kohranhai. Kohran hi Pathien ram a nih. Augustine ti ang em em chun ka ti nawh. Augustine chun, the kingdom of God, the church is the kingdom of God, a ti a nih. 430-in a thi. Bishop of Hippo mi ropui tak el. Philosophy inchuk ding chun Augustine hming hre loin zo thei el an naw nih. Kohran hi Pathien lalram a nih ti ngei ei tih. Chu chu Pathien ram nungchang ding chu sandamna, chatuona hringna, piengtharna, inthlak danglamna, Pathiena thiemchangna, Pathiena inrem nawkna, thlamuongna, chatuon hringna, ei tihai hi Pathien ram hmangruo poimaw tak a nih. Chu chu ṭhang lo chun kohranin kohran a nina an hmang a nih. Sandamna, chatuona hringna an nei theina dingin thlanghai lei chun iengkim ka tuor a nih, Paula'n a ti a nih. Chuleiin chun Pathien ram ei insukdetna ding chu suol simna dam, insirna el ni loa simna dam, lungril harna dam, Pathien pawlna dam, siem thar nawkna dam, voi khat le a nawn a nawna Pathien inthawka harna ei mamaw tak zet el, chu chu kohran ni san a nih. Love song-a ka piengsan ka hluo zo nawh an ti ang deu khan, kohranhai khawm ei nina hluo zo naw ngei ti tiin lau um khawp el. Pathien kan tharna, sukhlim thar nawkna, Pathiena hlimna, lawmna, malsawmna, Pathien pawlna ei mamaw tak zet el. Chuleiin ei insukdetna ding chu khawvel thil ni lovin, Isu Krista intlanna, sandamna, chatuon hringna hi ei insukdetna ding a nih. Chutaka bul det loa ei um a ni chun khawvel hi a la sie ding a nih. Khawvel hi a la tlan hmang a ta, thla le arasihai khawm thisen inhlan chang a ta. Aw, thilthawhai ei tiem a, Paula lekhathon, Paula thuhrilhai ei tiem chun chieng takin hriet thei dingin a um a. Thupuong bung 21 ei tiem chun, ngai ta, van thar le hnuoi thar ka hmu, le hnuoi thar ka hmu a. Hnuoi hmasa le van hmasa um ta naw a, tuisuoriet khawm um ta naw a ti a nih, a ti a nih. A mak em em el Pathien thu hi. Ka kuta lekha pek hi ka pei hawn ding ni sien la, iengtin am thawng ka ta, ek ṭawm ka ta, dustbin-a ka thlak ding a ni chu. Hi hi bottle hi ka pei hawn ding ni sien ka sukbo ding, iengtin am dustbin-a. Mihriem ei thi pha le pila. Khawvel hi, hi ruol ruola lienpu hi, thla le arasihai khawm khawlam an um ta ding ning a ta. Arasi pakhat ei hmu khawm hi khawvel neka lien ni naw nim, tiem seng lo arasi an um a nih, Pathien thilsiem. Chuonghai po po chu Pathien khawlama bun dawk ding a nih. A dustbin hang lien ding dan chu. Mobile phone-in ei delete a, ei delete kha khawlama lut a. Pathienin hi khawvel le van khi a la delete ding a na. Hebrai bung 12 ei tiem chun thil inhning, lei hnuoi khawm la inhning nawk a ta. Thil iengkim hi sukhningin a la um ding a ni thu hril a nih. Ei inhukpui em em hai. Ukraine indona hi hang en nawk ta u. Hril ding a tam khawp el chu ti. Inring hman der loin atom a telin bomb dam an chunga hung puokin, an motor hai dam an maksan a. An bag pakhat dam an khai dawk hman ṭawk a. An in le lo hai, an hausakna po po, an pienpu inthawk an sinthawna po po an tlan hmangsan. Khawvel hi a la bo ding a nih. A la se der ding a nih khawvel hi. Chuleiin in le lo hai khawsakna hi ngaituoin Pathien ram ropui tak el ei chan ding ngaituo pha der lo nuom ei ti tiin la um khawp el. Ei insukdetna ding chu chanchin ṭha Pathien thu a nih. In le lo hai nei ṭeu si a. En ta u, Lata Mangeshkar kha. WhatsApp-a mi thil thawn thawn hi ka nuom naw, ka thawn ngai naw, ka hmu rawn el. Lata Mangeshkar a chanchin kha hang tiem tu. Khawvela in ropui le inhawi tak ka nei a chu. hospital-a damnaw khuma ka zal a. Five star hotel-a ka um hlak kha tuhin chu hin ka um a ta. A chanchin a hun tawpna ang tiem tu lungrila lut ngei. Pathien ringtu khawm ring nawtu khawm khawvela ei changhai ei chang sawng dinga iengkhawm a um nawh. I nuhmei pasal i nauhai khawm i chang sawng ding an um nawh. Ma kha reuin feet 3 le feet 6 kara ei la zal ding a nih. Ei thaw fuk vet chun ṭha deuin mi vui an ta. Ei thaw fuk rak naw ni lem chun ei ruong inhlawm ding tum. Hi hi khawvel se el thei ding hi Setanin mi inhmutirin lien em emin a mi inhmutir a. A ropui tak angin a inlang a. Tuta ṭum khan Zinam Ghat-a kan zu fe a. Zinam Ghat-a inthawk khan Muolthlung tieng panin Pastor Ngamlal Chawl 86 lai khan a fe nih kein. A khu em em el a, pil chu khu em em el a, tun chu black top an ta. Kemit chen chen hi pilvut hi a pal a. Chu lai chun motor a lo kham a, motor a hung tlan a, hrat em emin a tlan a, a pil khu chu a hang hap a. Chu laia hla phuok chu i hriet. Ka chengna ram hnuoia mihriema tiem thlak khawm kan naw, a ti a hung suokna kha chu lai chu nih. Tuta ṭum Zinam Ghat-a kan zin a, kei chu motor-a ka chuong an ta, ka ta. Ka hnukin a mi ul chu te. A ropui tak le a lal tak rawm an insawn a, a ti chu. Jeep-a chuong pa kha, kha road khu pa kha, khaw laia um amani, research thaw a zawng dawk thei ni sien chu nuom um khawp el. Ana chu Pastor Ngamlal Chawl ta ding chun hla ṭha tak el a hung suok a ni chu. Hnuoia ei thil tuok i zirin Pathien thu ei hril a nih. Chu chu theology, theology ti khu chu chu nih. Pal tawn hriet an thawka Pathien thu hung suok khu theology nih. Chuong ang chun khawvel se el thei ding le bohmang el nawk thei ding thil iengkim chunga hin ei um a. Vawisunin mobile ei chawi dam hin chu awi lung a awi em em el. Setan hin a min thlirtir tawi lawm lawm el. Mobile phone hmai phek ruol khawm tling zo lo ei chawi a, hun tawk ei ti em em el dam hi. Khawvela hin se thei, inhmang thei iengkim hi a lo ni nih. A tawpna tak le nuhnung taka dingin Krista Isu sipai ṭha tak angin rinum mi tuorpui rawh. Greek ṭawngin sipai ti hi stratiotes, stratiotes, a ṭawng khawm ei hmang nawna saw ta, ei bauhai khawm a ngar zo ta. Stratiotes an ti chun, det taka lal ta ding amanih, ram ta dinga ngir tina a nih. Sipai chu a ngir ding a nih ti hi thuphungin an lo nei Rom mihai chun. Korea hai nawk chun gunsa an ti a. Gunsa ti chu village guard tina a nih, VDF ang deu ning a tih. Gun an ti chun village khuo tina a nih, sa an ti chun hotu, mawphurtu tak kha sa an ti a nih. Gunsa an ti chu village guard ang a nih. Pathien rama chun eini Kristien ṭhalai pawlhai chu chuong anga Pathien ram vengtu, Pathien ram ta dinga sipai anga ngir ei ni ding a nih. Sipai iengzam a chi ei hriet a. Manipur-a chu ei sipai hmu a insang naw khawp el. Vawisun khan constable pakhat drugs chungchang thua an man thu ei hmu a. Indikna, felna kengkawtu dinga ngaihai, sawrkar le ram ta dinga det taka ngira vengtu dinghai an ni a. VDP dam, Manipur Rifle dam, IRB dam, Assam Rifle dam, Assam Regiment ti dam, Assam Rifle lem chu invincible an inti ve tawp el a nih. An mak lawm lawm. A ta lo naw deu ka ta, invincible ang ti em em chu. A rapthlak ta lo, kei chu ka pangan za. Assam Rifle chu an hawi hle nen ten nawm. Assam Rifle an hawi le hin ramhnuoi mihai an mei rawn, a mei rawn pawl tak khawm ning an tih. Sipai mizia inthawkin inchuk ding tam tak ei nei. Sipai chun uniform a nei hlak. Eini Kristien ṭhalai pawlhai hin Lal iengkim thaw thei Pathien chu ti hi ka sak rawp a chu ka ngaituo nek nek naw a, tuta ṭum chu ka hmai a mawk ngun khawpin ka hriet. A tawpna taka khan dar an ri char khan hieng hai si kha ei kei thlak chau ding a nih. Ka lo hriet ngai naw, lekhabu dam kei hi um ṭawk ṭawk thei lo. Ka kekawr hai ka mei kaw thlawk vel a, ka le ka phing ka tawi a. Ka um vel hlak a, nana chu Lal iengkim thaw thei ti discipline khawng ṭaka ngir ding kha lo na. Dan ka bawsiet met a kan thlahrung khawp el. Hienga hi tlun deua ngir ding a na, sipai ngira ngir ding. Hi tienga um thaw ding pha khawm khan hi taka hi thaw ding. Hienga khai thla mei mei lo, hienga thaw ding. Uniform sipai chun an nei hlak a nih. Hi hi eini khawm ei uniform pakhat chu ni veng a tih. Sipai chun uniform an nei a, chu uniform an um phawt chun duty post an um hlak a nih. Sipai uniform le zu dawnna hmuna, khawlai leng nunghak leng an dau mei mei ei hmu ni chun sipai ṭha ni ngai naw ni hai. Ana chu Christian ṭhalai pawl tam tak uniform chu hak ve si, mani post-a um lo ei tam thei a nih u. Mani post-a um lo, mani duty thaw lo ei tam thei awm khawpin ka hriet a nih. Chuleiin sipai chun uniform a hak ding a na, helmet khawm a nei ding a na, boot bun a ta, kawng chun belt khawm nei a ta, life jacket, bulletproof khawm a hak ve ding a nih. Annaw chun a ta dingin ṭi a um ding a nih. Silai khawm a nei ding a nih. Silai nei a ta, silai chu ieng lai khawm kap thei dingin an ring zing ding a nih. Sipaihaiin ieng dinga an ralthuomhai an nawt fai vet am a na. Eini hmu phak tawk sipaitehai khawmin an thaw rawp hlak. Ralthuom an nei ve ke khawlai man in sia sukfai an rawt rawp hi ieng lei am a na. Hmang thei dinga siem. Sukhring zing kha kha a poimaw hlak a nih. Chuleiin eini khawm ei ralthuom ding Efesi bung 6 chang 12 a hril lai. Sandamna chanchin ṭha an buotsaina dam. Ringna phaw chu la unla. Misuol thal chawk thei chu sukmit in ti ti hai. Ei nina dinga hril lai po po eini khawm. Sandamna chanchin ṭha insukdetin mani kea ngirin chanchin ṭha hril rawngbawlna ei thaw ding a nih. Tuta ṭum hin international politics hi ngainuom um ka ti thei a. February 24 khan Russia ramin Ukraine a do thut el a. Mi'n an ring nawh. Vladimir Putin chun a ngaidan chun kar khat sunga Russia hi Ukraine ram hi lak vawng a tum a nih. Ana chu tum ang rawk a lo ni naw khawp el. Ralthuom tieng an hang inthlau dan chu pa le nau anga la inthlau an nih. Russia-in cheng 100 nei sien la Ukraine chun seki duli vel a nei phak chau a nih. Russia ram chun nuoi 36 sipai a nei a nih. Ukraine ruok chun nuoi 5 le nuoi 6 inkar a nei phak chau a nih. An hang inthlau dan chu. An ralthuom hang inthlau dan. Howitzer 1850 Russia-in a nei laiin howitzer paruk a nei phak chau a nih Russia chun, Ukraine chun. An nei inthlau em em khawp el, ralthuom khawm iengkim an inthlau, mihriem khawm an inthlau. Ana chu indona hunga an ram a hang se tak tak ding chun Ukraine mipuihai iengtin am an um a, nunghak khawm an inpe a, ralkap an inchuk a. Kan ram suoksan naw ning a, kan thi chil ding a nih. Russia rama um nekin kan ram zalenna kan humhim ding a nih. Tlangval tam tak an inpe a, silai kap an la inchuk fawm a. Pu tieng inthawkin silai ṭha chun supply, silai ṭha nei ringawt hai sien la khawm a hmang inchuk a ngai. An buoi ta bek bek el a nih. An hang thaw tak tak chun, Volodymyr Zelensky ngei khawm sipai angin ralthuom chawiin forefront-a a zu ngir ve a nih. An bei nasa khawp el. Iem a na hi ngai ram pahni inthlauna hi. Pakhat chu ram lien thil thaw thei tak, pakhat chu ram tenau, ram chin em em an nih. Ieng leia inthlau am a na, sipai leia inthlau an nih. Sipai chu Russia chun tam leia hne dingin a ngai a. Ralthuom ṭha nei leiin Ukraine chu nuom nuoma law thei dingin an ngai a. A lo ni aw zawng nawh. Sipai tam em emin nuoi 36 um hai sien la khawm exercise an thaw hlawm. An ralthuom a ṭha, ana chu ralthuom hmang an chuk thiem tawk nawh. Khawvela indona ralthuom hmang thiem tak chu Israel a nih. America han an siem a, Israel an chawk ta chun, America haiin a hmang dan an inchuk hlak, Israel-a inthokin. An ropui em em el. Ieng leia an hlau am an na? Russia sipaihai chun fak ṭha an fak a, khawpuia hai an um a, exercise an thaw ngai naw ni chu. Ukraine tienga amiruokchu America, South Korea hai angin military drilling an thaw hlak a, indo ni naw sienla khawm indo lai ang tak takin an ralthuom an hmang a, an in exercising a nih. Chuleia chun hlau an nih. Ringtu Pathien ram sipai intihai hi, eini khawm thlaraua in exercise ngai lo, zingkar chawhma po po zal hlak le phone chau ngaituo, sin thaw tum ngai lo ei ni chun, thlaraua in discipline lo, zing ṭawngṭai khawm ṭhang lo, Bible tiem lo, tam tak um ei tih, ei reng chun ka ti nawh. Central Choir hai lang hla met ei tih, an hla kha ṭha em a, an ṭawngṭaiin Bible an tiem hlak a hang ngai ta. Tam tak hi chu Pathien thu khawm tiem bek bek lo, inkhawm khawm in taima bek bek lo. Ei reng chu ei ni nawh. Zairawna dam chu ka fe, an building chairman khawm tlangval a nih. An khuongpuhai khawm tlangval an nih. Ṭhalaiin an thaw hlawk em em el, biel dang hai hin. Eini Tuiṭhaphai taka hin chu, Nilai zanin, Rinni zanin khawm hla pawl ti chu vang khawp el. Ei in exercise tawk naw nih. Hieng ang um a ni chun ei kohran hi sipai angin det takin ei ngir thei naw ding a nih. Putin ang ni ngai ta, Zelensky ang ei ni naw ding a nih. An kum inthlau el lei a ni nawh. Volodymyr Zelensky kum 44 a nih, Juda mi a nih. Putin chu kum 69 a nih. Pu Chaltawn khu kum 66 a na. Ama neka upa an ta chu 69 chu. Ana chu upat lei a ni nawh, kung fu master an chu exercise chu thaw a nih. A sipaihaiin an thaw ṭha naw nih. Chuleiin mani insawizawi, insawizawi a mani hmang thei zing dinga insiem hi um dan ding khawm a nih. Kohran um dan ding a na, taksa hriselna ding khawmin a ṭha bek bek el a nih ti hi vawizan hin ei hang hril nuom a nih. Russia chun mi tam le silai ṭha a ring a. Ana chu military a develop naw nih. America le an hlau dan chu, America budget chu billion tam tak a na, chu laia percent tam tak chu war tactic development pawl an um a nih. Machine ei nei ieng ti anga hmang suk hmasawn dim, a thar ieng tin am siem ei ta ti researcher an um zing a nih. Russia ruok chun an nei sa kuo kha, a kap dan le a sipaihai kuo kha hlaw pek a, Afghanistan khawm kha tho khan nih. Taliban haiin Afghan government an overthrow na san kha an hlan hmang teu vawng a nih. Do khawm an tum naw hmelmahai kha. Chuong ang chun kohrana ṭhalai pawlhai ni ngei tin tin lau um em em a leh. Chuleiin in update zing, in exercise zing ei ni ding a nih. In update lo ei ni chun ṭawmkai lo ei lo ni ding a nih. A ṭha lem a hung suok pha chun a ṭha naw lem chu hnawlin a um hlak. Chuleiin chun a hnawl bansan tuok ei ti tiin lau um em em el a nih. Khawvel an ṭhang zing ang nei ni khawm, technology an ṭhang ei ta, kawng iengkima inṭhang ding a nih. Ana chu insukdetna chanchin ṭha hi ngai poimaw ngei ei tiu. Sandamna, Isu Krista hrietna leia piengtharna, sandamna, chatuon hringna ei nei hi ei ngirna ding a na, inṭhang lien peiin sipai angin nitin hringnuna ama le inpawl zingin Krista Isu sipai ṭha tak angin rinum mi tuorpui rawh ti hi tuortu inpe zingtu ni dingin Lalpan ei thei tawp hril chu mal mi sawm pek raw se. Pathien thu ropui taka le ngaithlak ding ei ngaithlak zo ta a, a ngaituo zawmna le a bawzuina kha ei mawphurna a ni ti kha hei hre thar nawk ei ta. Tuhin ei program-a inchuona um angin lawmthu hrilna Upa Ramhlunsang, Chairman, Secretary Pi hun ei pek ding a nih a. A hun a hmang zo huna inpakna hla inhlan dingin Central Choir hai kha lo inring inla ti chu ei lo puong lawk ni raw se. Tuhin lawmthu hrilna hun hmang dingin ei Chairman hun ei hang pek ni raw se. Le a hmasa takin vawizan hun chen hun ṭha hun lawmum mi pe a, ama hming inpak thei a, chawimawi thei a, hi lai hmuna mi ṭhuoi khawmtu ei Pathien hming chu Inpakin um raw se. Ei khawvel lien lem, ei hang dak a sak le tlanga, iengtik am silai mu, iengtik am bomb hung a ta tia thlaphang taka an um laiin zalen takin Pathien humhimna ei hang dawng hi ropui ei tia lawm um ei ti hle a nih. Vawizan lawmthu ei hril dinghai kan hril deu zung zung ding a nih a. A hmasain hi Rengkai local kohranhai, kohran mipui le kohran ṭhuoitu, local committee ni sien, ṭhalai committee ni sien la, chuonghai po poin hi lai hmuna ei conference innghatna hmun an mi bawisawm a, lawm um ei ti em em a, Rengkai local kohranhai kuoma lawmthu ei hril a, ṭhalai pawl ni sien, kohran nu le pa, local committee le a Rengkai khawsung val upa ni sien la, khawsung ṭhuoituhai po po kuoma ei lawm hle a nih ti chu lawmthu ei zuk hril a nih. A dawta chun Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Tuiṭhaphai Presbytery haiin hi lai hmuna ei inkhawmpuina ding hmun hi lungrila ei lo tum le phuta ei beisei angin um naw inla khawm Pathienin hi lai hmuna inkhawmpui dingin rem a mi lo ruot pek zing a. Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl haiin Tuiṭhaphaia innghat dinga Central Christian Ṭhalai Pawlin hnina ei siemhai ngai pawimawin an mi bawzui pek a. Chu chau chu ni loin, palai roreltuhai fak le bu le hme inhnik tak an mi siem pek bawk a. Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl hai kuoma ei lawm hle a nih. Chun eini ICI ei hotuhai, headquarter-a hotuhaiin hi lai ei inkhawmpuina hmun hi ṭhalai chu sound tieng pang hi duthusam deu um thei sien ti hi ei lungrila ei ngaituo tak hlak a nih a. Chu ei poimaw em em el sound tieng panghai headquarter-a mi ei poimaw ang ang hmang thei dingin phalna an mi pek a, ei lawm em em a, ei hotuhai chunga lawmthu ei hril a nih. Chun sound hi, a sound a um a chu a buoipuitu hi a thiem a ṭul a. Chuong ding chun sound mi buoipui pektuhai, Pu Jesai le a rawihai kuoma ei lawm hle a nih. Chun Rengkai Gilgal Christian Ṭhalai Pawlin hi ṭhalai inkhawmpui chu hmangruo kimhai a hung ngai a. Praise and worship team ni sien hla sakna ei poimaw em em el, electronic drum an lo inchawk thar hlawk a. Danhai an lo siem hiu a. Biekin puo tienga chu chawi awi lo ti dan an lo siem a. Nisienlakhawm Pathien hmingin hi ei khawsunga, ei Rengkai khawsunga um tho ding ni leiin tiin, hnina ei zuk siem a. Mi lunginsiet takin min hmangtir hram ro ei tiin hnina hang siem a, an min hmangtir a, hi hla sak le, hla saknahai inhawi takin ei hang nei thei hi lawm um ei ti hle a nih. Gilgal Christian Ṭhalai Pawlhai chunga lawmthu ei hril a nih. Chun Assam Rifles haiin sa taka reception-na ei hmang tent house-a an min hmangtir a, ei lawm hle bawk a nih. Chun ei conference hi a hlawtlingna dingin iengtin am inbuotsaina chawp le chil deu hlek ei thaw ni leiin tiin, iengtin taka thaw am a ṭha ding tiin committee-in a ngaituo a, chuonghai chu Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawlin nisienla hieng lai Praise and Worship Team poimaw em em el, hla sak iengtin am inhawi a ta, iengtin am Pathien Thlarau ei dawng theina ding inpakna hla inthawkin tiin lungril ei seng a, chuonghai chu Praise and Worship Team han thei tawpin ṭawngṭaina le an inbuotsai a, an tha le zung an seng nasa em em. Mipui ṭin hnung, mi um hma, hi lai ei inkhawmpui hma dei a inthawkin lo inchukin zan sawt tak tak hai hmangin, chuongchun khawram hla tak tak, kar hla tak tak nisienlakhawm, thei tawpin ṭhang an lo lak a, chu zar chun ei inkhawmpui a sukhawiin Pathien malsawmna ei dawng thei a ni leiin lawm um ei ti a, Praise and Worship Team hai chunga ei lawm hle a nih. Chun hi ei program hi, hi lai hmuna hung thei ei um a, hi lai hmuna hung thei naw hmun hran hrana ei kohran chanpui, ei ṭhalai chanpuihai lo en ve hai sien, live program hi hmang ve hai sien tiin, chuong tieng panga an lo ngai ve theina dingin tiin, hi lai hi an hming khawm hi Video and Broadcasting Team ei ti a. Anni hnesaw takin hi inphur em emin, taima em emin, internet-a hi lai hmuna um thei lo hai lo en dingin an mi pek dawk pek zing a, an chunga ei lawm em em a, hmangruo poimaw hai ni sien, a ṭul ang ang hai inzawng khawmin sawl takin an lo buotsaina zarin hmun danga um ei kohran chanpui, ei ṭhalai chanpui hai hi lai hung tlung ve thei lo hai khawmin malsawmna an lo dawng leiin lawm um ei ti em em a nih. Chun ei inkhawmpui sunga inpakna hla a rawngbawltuhai, Reverend Thangngur Awardee hai, ei lawm em em a, tukum ei inkhawmpuina sawt ta bawk leiin, mipui inkhawmpui chu leiin, tukum chu an rengin fielna hang siem ei ta tiin Central Committee-in a ngaituo a, chuong dungzui chun ei hang fiel a. Thuawi takin hi lai hmun an hung a, inpakna hla ropui tak tak an nen thawkin ei hang ngaithlak a. Ṭhalaihaiin malsawmna ei dawng a, ei lawm em em a nih. Chun conference program ei siem a, chawp le chil deu ei hang siem a ni leiin, ei hang hmang vat a ṭul leiin, tiin program kha chawp le chil deu hlekin ei hang siem a. Chanvo changtu dinga ei ruothai po poin sukpuitlingin a hang um a, lawm um ei ti em em a, chanvo changtuhai, Pathien thucha hriltuhai, Pathien thu ṭha tak tak an mi hril pek a. Chun conductor ni sien la, iengkim ei inkhawmpui hun sung program-a chanvo changtuhai po po kuoma lawmthu ei hril a nih. Chun ei conference hun hin a mi sukthupuitu ei ti ṭhalaihai ei hmang competition ei nei hlak a, solo competition le hla pawlpui Reverend Thangngur Award le Pu Bonglienkung Music Award ei buotsai hlak a. Chuong huna ṭhalaihai ngai poimaw takin mani Presbytery le field-a inthawkin theitawpin chang ei hung lak a. Chu ei inrimna chu hi Central Conference-a hin hieng lai hmuna ei hang ṭhang a, ṭhahnem ngai taka solo competition ni sien la, hla pawlpui ni sien la, inruolsikna ṭhangtuhai po po kuoma ei lawm a. Chuong inruolsikna ṭhangtuhai mi endik pektu, lawmman dawng thei dinghai mi thlang dawk pektuhai chunga ei lawm em em a, endiktuhai musical board-in an mi ruot pek a, chuongchun endiktuhai le mi ruot pektuhai chunga ei lawm hle a nih. Chun ei inkhawmpui hun sunga hi ICI hotuhai hi lai hmuna umhaiin an mi hung up zing a, ei kohran ṭhuoitu hlun tak takhai, pension tahai khawm ni sien la, hi lai hnaia umhaiin an mi hung up zing leiin ei inkhawmpui a puisuiin ei hriet a, ei lawm hle a nih. Chun vawizan hin hi Reverend Lalngailenhai nupain Reverend Thangngur Award ei thaw khan, anni hin Reverend Thangngur Award hi an mi sponsor a. Vawizan hin eini lai hi a hnai bawk leiin, hi khaw sung a ni leiin, mi hung up inla tiin fielna ei hang siem a, ngai poimaw takin hi lai an mi hung up hi lawm um ei ti em em a. Hmun danga, hla danga hai chuong thei naw hai sien la khawm vawizan an mi up hi lawm um ei ti hle a nih. Chun inkhawmpui hun sunga inpakna hla mawi tak taka mi inhlan pektuhai, ICI Central Choir hai, ei inkhawmpui hma inthawkin theitawkin zan sawt hai, tha le zung tam tak sengin hlan loin chuka chuonghai chu hla ropui tak tak el hla ruoiin mi che pek leiin Central Choir hai chunga lawmthu ei hril bawk a nih. Chun hi Central Christian Ṭhalai Pawl inkhawmpui a hlawtling theina dinga, vawizan hin an hming ei sam kher lo, a hlawtling theina dinga item a chin taka inthawka lien tak chen, ṭhanglatu le inrimtuhai, item thawtuhai po po Pathien hmingin an kuoma lawmthu ei hril bawk a nih. A tawp taka dingin hi Central Christian Ṭhalai Pawl Conference vawi 38-na min hmang zo tira malsawmna tam tak min dawngtirtu ei Pathien kuoma ei lawmthu le ropuina um sien la. Christian Ṭhalai Pawl hi lai hmuna umtuhai, hung simtuhai le ma zinga mani veng tieng le khuo le ram tienga kir nawk dinghai, Presbytery tina mi le Mission Field le City Church haia inthawk le hai le tuta internet fe thlenga mani cell phone hmanga hi conference vawi 38-na Pathien thutak thupui hmanga ei nei Krista hnungzuitu ṭha ti hi lungril le ti tak zeta vawng zinga mani hmun le ram pana Krista hnungzuitu ṭha ei ni seng theina dingin lungril le ti tak zeta bawzuia a ram ta dinga sin thaw tlang dingin Pathien hmingin ka fiel tak zet cheu a nih le ka lawm e. Vawizana Missionary Support Fund ei chawi khawm kha cheng 18,570. 18,570. Tuhin ICI Central Choir hai Pathien inpakna hla sak dingin ei hang ko ni raw se. Hello, hello. Vawituka kan hla sak bawk, Lungpui Nghet, Beiseina Hring medley kha Pathien ropuina dingin hung hlan kan tih. Isu thisen le a felna naw chu beisei dang ka nei nawh. Khawvel mawina ka ring ngam nawh. Isu hming ring san chau naw chu. Krista lungpui ngheta ka ngir, hmun dang po chu ṭiutup a nih, hmun dang po chu ṭiutup a nih. Sang tak el ka kai thei nawh. Nun beidawng takin van tieng ka en a, inthima chun i hming langin. Chun inthima chun i hmangai ṭhatna, beiseina hring. Inlawm zangaina, tu dam hring an ta, inlawm lungsietna, tu'm hre zo ding. Chatuon Pathien ropuina maksan ding, ka suol zakumna hung la ding. Cross-in a pung ta, ngaidam ka ni ta, Lalhai Lal chun ka ta mi ti. Sandamtu ditum ni ta ka ni hi, Lal Krista beiseina hring. Hallelujah, min tlantu chu inpak ro. Hallelujah, thina hrui hrul a sut ta, khai dit hai khom mi sukdam, sandamna i hminga um, Lal Krista beiseina hring. Hallelujah, min tlantu chu inpak ro. Hallelujah, thina hrui hrul a sut ta, khai dit hai khom mi sukdam, sandamna i hminga um, Lal Krista beiseina hring. I thu tieng suk de, na tuok hung tlungin, i taksa kuoma um inthukin, sakei bak nei ang, in hung ri ngei chun, thla thim nena chu a pung suk ta. I thu tieng suk de, na tuok hung tlungin, i taksa kuoma um inthukin, sakei bak nei ang, in rum ri ngei chun, thla thim nena chu a pung suk ta. Thla thim nena chu a pung suk ta. Krista lungpui nghet a ka ngir, hmun dang po chu ṭiutup a nih, hmun dang po chu ṭiutup a nih. Krista lungpui nghet a ka ngir, hmun dang po chu ṭiutup a nih, hmun dang po chu ṭiutup a nih. Hallelujah, min tlantu chu inpak ro. Hallelujah, thina hrui hrul a sut ta, khai dit hai khom mi sukdam, sandamna i hminga um, Lal Krista beiseina hring. Lal Krista beiseina hring. Lal Krista beiseina hring. A ropuina ngaithlak an hoi hle. Tuhin result puongna le lawmman semna hun hmang dingin ei conference secretary hun ei hang pek ni raw se. Pathien ṭhuoina le umpuina zarin hi ei program a tawpna tak zan ei hang tlung ta a, lawm ei ti bek bek a nih. Hripui inleng kara khawm ni sien la ei ṭawngṭaina Pathienin a dawn a. Palai tam tak fe khawm naw inla khawm, a hun tak peia Pathien kut hrat ṭhuoina ei dawng niin ei hang hrietin lawmum ei ti bek bek a. Hun ṭha hun lawmum mi pe a, conference a tawp chena min hmangtirtu ei Pathien kuoma san ropuina um raw se. Amen. Result ei nghak hla ta bawk a, hang puong chawt el inla ti hi ka nuom a. Hang puong nghal ei tih. ICI Central Choir Vehicle Project voituka ei intiemna result lang ngaithla phawt ei tih aw. Voituk khan 257,860 ei intiem dawk a nih, lawm a um khawp el a nih. Sum um sa lo um ta le chu lak 4 vel ei hung nei ta ding a nih a. Pathienin mi ṭhuoi a ta, tukum chu nei thei ding khawmin ei ṭawngṭaina lo hring ei tih. Ei choir hai rawngbawl nuomin Presbytery dang dang hai hang sirkul nuom hlak inla khawm, transportation tieng panga harsatna tam tak ei tuok hlak leiin, ei sum neina dei hlai naw leiin rawngbawl ei suok thei naw a nih. Bus ei nei hun huna chu Assam Hills ni raw se, Meghalaya, Tripura rawngbawlin ei tlan zar zar ding an tah. Chu ding chun voituka ei sin thaw chau kha ni lovin ṭawngṭaina le khawm lo hring ei tiu a. Bus hi Lalpan mi pe sien la, a tak ngeiin ei choir hai chungin ei YCO le ka mitthlan ka hang sungtuo a, an hoi hlein ka hriet a. Lawmum ka ti a, chuleiin chun ṭawngṭaina nasa takin lo hring ei tiu. Pathienin ei kut hai nasa takin mal mi sawm pek sien la ti kha ei hang nuom a nih. Voituk khan sum faia ei hmu nghal kha 63,760 a nih a. Intiemna la pe lo hi 194,100 a nih. Intiemna voituka la pe hman lo hung pe pei khawm an um mek bawk a, lawmum ei ti bek bek a nih. Chun vawizan hin nakie ta secretary, chairman-in hril a um ang khan, khuol ditum tak el Reverend Lalngailien Zote an nupain ei fiel a, ei fielna ang takin vawizan hin an mi hung pek hi ei lawm hle a nih. Mipuihai hmu thei dingin an nupain mi la ngir pek hai sien ei nuom a nih. Mi la ngir pek rai sien, ei kut lo ben ei tih. Lawm a um. Pu Lalngailien hai hi Reverend Thangngur a tupa a nih a. Ei handbook kha ei nei seng ka ring a, inchunin a um a nih, handbook-a khawm khan. Reverend Lalngailien haiin, kan pu Reverend Thangngur hriet zingna dingin, award inthaw sung phawt chu a cash prize hi kan hung tum ding a nih, an ti a nih. Vawisun chen hin an la bat naw a nih, ei lawm hle a nih. Hmun dang, aw, ei ben pe lak law lang ben ei tih. Presbytery danga ei inkhawmpui changa hung thei naw hai sien la khawm, hi lai Tuolzawla an veng buk ngeia hi inkhawmpui thei ei um a. Anni khawm hi Pathienin hriselna pek a, vawisun chen hin eini lai an mi ṭhang pek thei hi ei lawm hle a nih. Pathienin hriselna pe sien la, sawt tak dam dingin ditsakna Central Christian Ṭhalai Pawl chun kan inhlan che a nih. Chun thupuong ding neu neu a la um a, result ei puong hmain ei la hang hril ding ni raw se. Vawizan inkhawm ṭina hin Singing Festival ei la buotsai ding a nih a. An hoi awm de aw. Ei speaker Reverend Lalneikhup Hmar khawm kha a ti ang khan, vawizan inkhawm ṭina a sak chun chu a ke chu an lap ka ring rak ta naw a nih. Nakie le, a hung keihruoitu ding chu ei YCO Reverend Evan John ning a ta, ama inremruotna hung siem a ta, ṭha ti ang peiin Singing Festival ei nei ding a nih. Conference ei nei hun changa hun a lan thaw lan chun tiin program ei siem hlak a. Chuleiin chun palaihai zinga fe dinghai lem kha chu la ṭhang ngei ngei dingin chun nu le pahai khawm ei hang fiel a. Hi huna hin ei awardee hai le hlasak thiem tam tak an um a, ei Presbytery le Presbytery dang dang inthawkin Pathien inpakna hla ei ngaithlak ding a nih. Chu el baka chun ICI Central Choir inthawk khawmin Pathien inpakna hla ei ngaithlak ding a nih a, a ṭhang nawhai chu vangduoi hleng an tih ti kha ei lang hril a nih. Chun voituk hang ti inla, ei ṭawngṭaina khawm ei lo hriet a. Khawmpuia hung ei palai nu, Nunghak Lalromawi, Hmarphei Presbytery ṭawngṭaina ei hriet a. A ngirhmun kha accident a tuok khan chu a dika hril chun a dam suok ding maw tiin ngaituona ei nei a nih. Amiruokchu Pathienin kohranhai ṭawngṭaina a dawn tak zet niin ei hriet a. Tuiṭhaphai Presbytery ṭhuoituhai an fel em em a, iengkim arrangement an lo thaw a. Imphal tienga ei ṭhuoituhai le thei ang tawpin hma an lo lak a, doctor thiem thiemhai lo rawnpuiin. Voituk chena chanchin ei hriet dana khan Nunghak Lalromawi hi a nahai dam hriin khawmuol khawm a hung hriet a nih ti ei hrietin lawm ei ti bek bek a. Chun eini lai hin um naw hai sien la khawm, KSO, unau Thadou tienghai nasa takin hma an mi lakpui a, lawmum ei ti bek bek a nih, eini lai um naw hai sien la khawm an chunga lawmthu ei hril a nih. Anni zarin siet lo tuok inla khawm hma mi lapuiin chuong chun ei buoi nawna dinghai, ei buoina dinghai khawm ni sien la mi ṭhangpuiin kut an mi rawlpui. Conference mipuihai khawmin hang hriet inla ti kha ei hang nuom a, ei hang puong a nih. Le ei ṭan hmain report tawite ka lang puong ding a nih, ei nghak hla ta a chu. Report form ei submit hlak a, conference zana hin suklang a um ngai meu naw leiin vawizan chu ei hung suklang ding a nih. Reception tienga inthoka mikhuol ei record thei chinhai chu mi 199 an ni a. Amiruokchu hi zat chau hi mikhuol sawn ei ti a ni naw nih. Hmun dang danga reception-a in report kher lo khawm tam tak an um ve a nih. Lawm ei ti a, tukum chu pandemic leiin mikhuol chuong ta lawm lawm chun ei tam naw nih. Amiruokchu Pathienin mi ṭhuoi a ta, kum 2023-a chu Tuiṭhaphai Presbytery bawka hin innghat dingin conference-in ro relin a um a, mipui fe khawm ding a nih. Chu huna chun hi neka tam lem fe dingin ṭhang Presbytery tina ṭhuoituhai khan ei lo lak ei nuom tak zet a nih. Biel hi Presbytery 13 ei um a, City Church pahni ei um a, Mission Field pasari ei um a nih. Hi hi report form dungzuia report ei pek a ni leiin, ziek suol khawm um thei ngai a ni leiin, hi hi an dik tak ei ti pa a ni naw a. Chun a kar chang chu report ei pek dan hi an ang tawl naw leiin, secretary-in record ei pekhai a hung inkhawmhai chau ti ang dam khawm a ni leiin, hi zat char hi ṭhalai ei um tina a ni chuong naw nih. Unit um zat hi 222 ei um a. Ṭhalai member tukum report form dungzui chun 8462 ei ni nih. Hi zat char ei ni tina ni lovin, hmun dang report form lo submit lo khawm iemani zat ei um a, hi neka tam ding hi chu ei ni ding a nih. Sum ei hmu dan tlangpui ei hriet nuom a um a, ka hril nuom chu. Vawizan hin a telpuia report pe ei ni ti kha ei hriet nuom a nih. Ei sum zawng dan hi an ang naw a, a ṭhen chu Presbytery Foundation Fund ti dam, in bawla house rent la dam ei um a, chun ṭhalai thawlawm, Rubil Project ei tihai dam, fai ṭham, chun Development Fund tihai hi ei sum hnar tlangpui unit le Presbytery tum tuma ei sum hnar tlangpuihai a nih. Chun ei rawngbawlna report ka pek nuom bet a, ṭhalai hi project chau hi ei buoipui naw ni ti hi ei hriet ka nuom a nih. Presbytery dang danga ṭhalaihaiin thei ang angin camp dam, crusade dam neiin hma an lak mek bawk a. Chun a kar chang le Bible khawvar zaka tiem suokna dam program an hmang bawk a nih. Chun a kar chang le camp dam, retreat dam, seminar dam neiin ṭhang ei lak bawk a nih ti kha ei hang hriet nuom um a nih. Chun nakie ta hrila um ang khan, ṭhalai pawl hi ei kohran ta dingin ei thaw hlawk em em a nih ti hi report form dungzuiin ka hril lang nuom bawk a nih. Ei kohran ta dingin sutpui bul pakhat ei ni ti hi ei hang hriet nuom um ka ti chu. Tu chen ngirhmuna ṭhalai pawl report form dungzui chun missionary ei kohrana hin 19 ei chawm a nih. Ṭhalai pawlin missionary 19 ei kohran hin ei chawm a nih. Central Christian Ṭhalai Pawl nikum rorel dungzui khan missionary puitling pakhat chawm ta inla tia a lo rel dungzui chun Evan Lalhminglien, Ganganagar-a um NTK Mission Field-a thawk lai mek, thla tin cheng 18,981-in Central Christian Ṭhalai Pawlin missionary puitling pakhat ei chawm a nih. Hi hma hin missionary pahni, cheng 1000 peiin pahni ei lo chawm ta. Amiruokchu Central a ding chun a tenau deu tiin missionary puitling February a inthawk khan ei lo chawm ṭan a nih. Pathienin mi ṭhuoi a ta, bat um der lovin ei tlak pei ding a nih. Chu ding chun ṭhalai pawlhai nasa takin ṭhang ei hang lak nuom um tak zet a nih. Presbytery le Field le City Church-a inthawkin missionary 80 ei chawm bawk a nih. Ei thaw hlawk em em, Pathien zarin ei kohran hi hieng neka nasa nawk zuolin ei dawm ding a nih. Ṭhang lang ei ta, Pathienin mi sukhrat ding a nih. A hma neka nasa nawk zuolin ṭhang lang ei ta, missionary khawm hi neka tam tir suok thei dingin ṭhang ei lak ding a nih. Pathienin mi ṭhuoi sien la, Presbytery tin, Field tin le Mission Field-a ṭhuoituhai Pathienin umpuiin sukhrat sien la cheu tiin ditsakna ka inhlan bawk a nih. Ṭhenkhatin 1000-a chawm dam an um, ṭhenkhatin 4800-a chawm dam ei um, ei ngirhmun an chang nawh. Kha kha tawi tia report form dungzuia report tawi ti ka hang pek chu a nih. Le tuhin Conference Chairman Upa Ramhlunsang mi hung ngir pek sien la, lai hin ei usher-hai kha mi ṭhangpui dingin lai hin pakhat mi hung pek bawk hai sien la ka nuom a nih. Result puongna ei nei ding a nih a. Ei puong hmasahai hi a nep deu lei tina an chuong naw nih. Lei hin ziek hmasakhai hi ei hung puong lang ding a nih. Ei usher-hai kha mi hung pek hai sien la, lai hin kan hnung chara hin mi lo um pek hai sien la. Central Christian Ṭhalai Pawl nakie tai tieng khan unit 222 ei um a nih. Hi lai hin unit 222 laia ODC, One Day for Christ, hi hi target a ni naw nih. Krista ta dinga ni khat a pet ṭha tak kuoma lawmman ei pek ding a nih. Chu chu tu unit am ning an ta, khawlai Presbytery-a um am ning an ta ti kha ei suklang ding a nih. Ei chairman-in mi lo chawi pek sien la, best ODC ei puong lang ding a nih. Best ODC chu Tuiṭhaphai Presbytery Lamphel Unit an nih. An chairman mi hung pek sien la, an thaw suok zat hi ka hung hril ding a nih. 44,620 an thaw suok a, mi hung pek mek sien la an chairman. Member hi 43 an ni a. Mi lu kipa an thaw suok zat chu cheng 1037 le pawisa 67 a nih. A thaw ṭha tak an nih mi lu kipin. Lawm a um, ei chairman min hlan pek raw se. Lamphel unit hai hi tukum chau hi an lakna ni naw a, kum dang khawm khan best ODC hi an la lak zing a nih. Lawm a um, unit danghai khawmin ṭhang lang ei tiu a, Lamphel hai khum tum dingin ṭhang ei lak nuom um a nih. Hi le inzawm hin ei beisei phak der lo unit pathum zet el tuta ṭumin ODC pekna kawnga thaw ṭha em em el an um a, ei lawm tak zet a nih. Hma tieng pei hi neka nasa nawk zuola ṭhang hung la sunzawm dingin ei hang ngen bawk a nih. A hmasa taka thaw ṭha bik zuolhai ei beisei phak der lohai chu Talan, Hmarbiel North hi an nih. Hmarbiel North hin sum fai 10,500 an submit a, member hi 25 an nih. Mi lu kipin 420 an thaw phak a nih. Talan, Hmarbiel North Presbytery inpak an um khawp el. Lawm an um. Presbytery ṭhuoituhai mi hung pek hai sien la, Talan entawn tlak an ni tak zet a nih. Unit chin le lien thu an nawh, khawpui le khawpui naw thu an nawh. Lawm a um. Chun a dawta ODC a pe ṭha chu laia record nawk chu Delhi City Church an nawh. North India Mission Field cheng 10,500 an pek a, member 14 chau an nih, mi lu kipin 392 an thaw suok a nih. Ei pastor mi hung pek sien la. Delhi North India Mission Field. Lawm an um hle nih. Ei pastor mi hung pek sien la. Entawn tlak an nih, lawm an um. Thaw ṭha bik zuolhai ang ti ngai tih. Ei beisei naw tieng teia tukum chu pandemic e ti lo chun hi laia lawmman la phak lo dinga ei ngai khai khawm tukum chu Lalpan ei kohran mak takin a ṭhuoi a nih. Lawm a um hle nih. A dawta chun in la ring nawk dal thei a nih. A dawta ding chun Thingkal, Vangai Presbytery, An pek zat chu mi lu kipa 361 an pek a nih. Member 20 chau an um a nih. Lawm an um, Vangai Presbytery ṭhuoituhai mi hung pek raw hai sien. Lawm a um, Vangai Presbytery ṭhuoituhai. Ei Pastor H.K. Bena, Central Committee members a nih. Overall aw. Le tuhin Overall Activities Award ei ti hlak a. Lawmman a phek te kha aw. Overall Activities Award ei en dan hi. Kha va phek te. Criteria pangain ei en a nih. Overall ei lak ti hi duiha zang a ni bik naw nih. Hi lai hin a lak intak zie ka hung hril ding a nih. Criteria panga a um a, ODC-a thaw ṭha tak mark a hmu naw chun a hmu naw el. Birthday gift, correspondence, conference-a participation, KTP Day thawlawm, hienghai hi mark weightage an nei vawng a, mark chu laia hmu ṭha takhai chu an nih. ABC alphabet-a chu G a ni a. Tu mei lo ring aw. Guwahati City Church hai an nih. Lawm an um, kut lo ben ei tih. A thu hi hung tiem ka ta, Guwahati City Church hai hung mek unla. Hi certificate le sumfai cheng 5000 a sawm sa bawk a nih. Independent Church of India Central Christian Ṭhalai Pawl General Conference vawi 38-na chun Guwahati City Church Christian Ṭhalai Pawl hi Christian Ṭhalai Pawl rawngbawlna thaw ṭha tak lawmman Overall Activities Award an hlan. Lalpa in inrimna chu a thlawn si naw a, Korinth 1 bung 15, chang 58-na, sign Upa Ramlunsang, Chairman, David Traite, Secretary, Central Christian Ṭhalai Pawl, ti a nih. Ei Chairman-in Guwahati Christian Ṭhalai Pawl Secretary kuoma min hlan pek raw se. Guwahati hai lawm an um tak zet a nih. Le lung inphu dut dut chu iemani zat ei um ding a na, amiruokchu ei fe pangaiin ei fe zing ding a nih. Tuhin solo competition result ei puong ding a nih. Solo competition first la chu Miss Madhu. Aw. Lawm a um, Mission Field Solo Competition Award-a lawmman la a nih. First la hi ama chau ei sawn el thei a, pahni an nih. First, Miss Santi. Please come and get your prize. Miss Santi. Miss Santi. First prize. Oh. Arunachal. No. Miss Santi Dilip Desiso. Desiso maw? Um naw maw? Aw, a le, Peter, field tienga mawphurtu mi hung pek sien la, vawizan in lo inkhawm naw pal khawm a ni thei a. Lawm a um. Tuta ṭum chu mission field tieng an check khawp el, ei pastor khawm kha award le hawn ding tam tak an hung ṭum ṭum an nei a, lawm a um hle a nih. Le tuhin pakhat dang lang thaw nawk ei tih. Choir competition ei nei a. Hi hi min hlan pektu dingin Assembly Musical Board Chairman Pu Lalhmingsang hi tieng hin mi hung pek sien la. Best Conductor Award hi Assembly Musical Board chun solfa tienga conductor ei ti hi laia conduct a, a thiem el a ni nawh, hla ṭhuoitu ei ti, dawvai ṭhang lang chu pakhatna ka lak el thei a nih. Amiruokchu ka ṭhang naw leiin tuta ṭum chu Best Conductor a la chu Tlangval Ramhmangai, Tuiṭhaphai Presbytery. Lalhmangai. Mi hung pek raw se le Lalhmangai tlangval. Lalhmangai. Lawmum, Ramhmangai ka lo ti suol, Lalhmangai a ni kha. Aw. Lawmum hle tlangval. Iem a na an khawm naw ni vawizan hin. Hi tieng hin um. Nunghakhai ta ding chun ngaiven chi a ni el thei a nih. Tlangval laia solfa vai thiem chu grade A ka pek a nih. Hairstyle khawm a fuk. A ṭha. A ṭha, mi lo inṭhung. Aw, mi lo inṭhung pek raw se le. Le tuhin inruolsikna lawmman hang fe pei ti le. Bunglinkung Music Award lawmman hang sam ei tih. Bunglinkung Music chu ei hriet ding chu Bunglinkung Award a ni nawh. Bunglinkung khela khan music a um ti kha ei hriet nuom um a. Bunglinkung Music Award lawmman latu chu, la puong dan lei tih. Hla pawl inruolsikna second prize latu chu Tuiṭhaphai Presbytery an nih. Le an conductor kha hung sien la. Aw, conductor pei hai lak ding a ni hi chu. Presbytery chairman ei ko naw ding. A semtu ni leiin hi. Conductor bawk kha lo hung nawk raw se. Aw, saw tieng an dawk sawn hung nawk sien la. A sukna kha chu nuomna tieng tieng a suk nawk el ding a nih. Aw. Khanghai kha unau Luseihaiin tling lo langsar zualte an ti hai an nih. Tuhin chu a tak tak pa ei sem ding a nih. Bunglinkung Music Award ei sem hmasa ding a nih. Mi hung la pek sien la, a trophy ei chairman mi hung hlan pek raw se. A mawi em em a, tukum 2022 Bunglinkung Music Award latu chu Jiribam Presbytery an nih. An hla ṭhuoitu kha hung sien la, choir conductor kha mi hung pek sien la lai hin. Sumfai le trophy le a sawm ding a nih. Inawi deuin la thla hung lak ding che a nih aw. Ale, lawm a um. Hla pawl tienga inruolsikna hi Bunglinkung Music Award ei ti el naw a. A pakhatna lahai pei hi award hming ei inputtir a nih ti kha ei hriet nuom um a. Competition ei neihai reng reng kha chu choir competition a ni a. A first latu, a winner hai kha a title award hming ei pek a nih ti kha ei lo hriet nuom a um a nih. Le tuhin mimal inruolsikna tienga hang fe ngai ta. Hi hi tling si lo langsar zuol deuhai kha ei pek hmasa ding a nih. Le a hmasa taka ding chun nunghak Omega Lalringpui hung sien la, consolation prize a lak a nih. Chun a dawta nunghak Bungṭhahniel. Bungṭhahniel le. Omega. Lawm a um. Bungṭhahniel. A dawta tlangval Job Lalnunsang. Consolation lahai kha chance kum tharin la nei a nih ti kha in hriet ding. Beidawng el lo ving. Aw. Lang sen sunzawm pei ti, tling lo inlangsar met hai kha lang sunzawm ei tih. Solo competition third prize latu tlangval Lallukhum Neitham, Guwahati. Aw, mi hung pek raw se tlangval. Tuta ṭum chu tlangval ei chek lawm a um, kum thar chu ṭhang la dingin ka tlangval chanpuihai kha aw, ei bei ding a nih. Lawm a um. Solo competition second prize latu chu Tuiṭhaphai Presbytery an ni a. A hming chu Junita Zoparmawi a nih. Toro, toro, toro. Aw, hmu ro. Lawm um. Tuhin Thangngur Music Award la hnuhnung tak nunghak Ramhlukim. Lai hin mi hung pek sien la, inpakna hla a mi la sak pek ding a nih. Chu zoa chun Reverend Thangngur Music Award lo la tahai popo lai hin mi intlar pek an ta, an rengin. Award latu hi ama khat chauha hang ngirin, inzak khom an zak el thei a, tiin, an lo mawi ding a nih. Le tuhin nunghak Grace Ramhlukim, Reverend Thangngur Music Award 2020 lo latu, Pathien chawimawina hung sak phawt a ta, chu hma chun result ei la puong naw ding a nih. Sak zo phawt a ta ei puong ding a nih. Khuolzin Vakvai ti hla hang sak ka tih. Hi khawvel hi ṭapna ram a nih, ka khuolzinna retheina ram, sin khom thawkrim natna mangangna um ta naw ni chu hmuna chun kir nawk ka tih, ka Lalpa kuoma kir nawk ka tih, nang tel lovin Jordan tuipui chu pal kai ka ta, kir nawk ka tih, ka Pa kuoma. Hi khawvel hi ṭapna ram a nih, ka khuolzinna ram, aw, retheina ram, sin khom thawkrim natna mangangna um ta naw ni chu hmuna chun kir nawk ka tih, ka Lalpa kuoma kir nawk ka tih, nang tel lovin tlung pha chun sandamna thu sukkhekpui ka ta, tlansahai le, aw leng tang kan ti. Kir nawk ka ti, ka Lalpa kuoma. Kir nawk ka ti, nang tawl lovin Jordan tuipui, aw chu pal kai ka ta. Kir nawk ka ti, ka Pa kuoma. Kir nawk ka ti, ka Pa kuoma. Kir nawk ka ti, ka Pa kuoma. Lawm a um. Ei awardee hai hi sung an um tak zet a nih. Pathienin rawl ṭha pek el bakah ei thlang suol naw khawp el a nih. Pathienin hla rawl mawi tak tak a pek a, ei lawm hle a nih. Le tuhin Reverend Lalngailien la hin mi hung pek sien la, ei ti tang khan Miss Kuilin Lalrovel, Assam Hills Presbytery, 2025, Reverend Thangngur Music Awardee la hin mi hung ngir pek raw se. A dawt peiin in hung ngir ding a nih. A chung taka ngir in ta. Miss Lalhmunmawi, Cachar Presbytery, 2016, Reverend Thangngur Music Awardee. Miss Lalṭhapui Faihriem, Assam Hills Presbytery, 2017. Mister Obadia Ralsun, Delhi City Church, 2018. Miss Grace Ramhlukim, Tuiṭhaphai Presbytery, 2020. Reverend Thangngur Music Award lo dong tahai po po an nih. Lawm an um tak zet. Le tukum 2022 Reverend Thangngur Music Award Solo Competition winner chu nunghak Lalrinhlu Infimate, Hmarphei Presbytery nih. Le hung pek sien la. Lai hin mi lo ngir pek sien la, nunghak Lalrinhlu Infimate. Lai hin lo ngir aw bai. Pu Lalngailienin inhlanna award hi mi hung pe dawk pek a ta, trophy le sumfai hi. Chu zoa chun hril nuom a neihai tawite hrilna hun pe ngei ta. Chu zoa chun ei awardee-in inpakna hla lai hin aman a mi sak pek ding a nih a, a sak sung awardee lo la tahai po poin an ngirpui bawk ding a nih. Chu chu ei hmang dan ding a nih. Le Pu Lalngailienin min hlan pek raw se. Kha ti bo han fer. Kha ti ta. Awle. Le Pu Lalngailien tawite hun la pe ngei ta, chu chu zoa chun ei awardee-in hla a hung sak ding a nih. Lawm um ka ti khawp a, kohran ṭhuoitu ṭhalai hotuhai le vawisuna hunghai po po ṭhalaihai hung nawk dingin Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu. Hun tawite peka ka um hi ropui le lawm um ka ti tak zet a. Hi Thangngur Award Day hi, Thangngur Music Award hi tuta awardee hai ka zuk tiem a, kum rukna a ni ta maw tu. Parukna niin ka hriet a, kum ruk chu ei lo zo ta. Lawm um a, Pathien zarin hma tieng pei Lalpan mi ṭhuoi a ta. Hi keini sungkuo vawizan khan kan zuk titi tlang vel a. Tulai hi inflation khawvel thil sum le pai harsatna hi a nasa deu deu a. Hi awardee hai reng reng award an zuk dong a, iemani audio recording dam thaw nuom ding an na. Chuleiin chun tuta hi award ei pek ringawt hin chu a dai naw chieng hle a. Chuleiin chun iengtin amani ei ṭhalai ṭhuoituhai hin rem an mi ti pek a ni chun a tlawma zawngin suksang bet inla, kum nawka ding kan ti a. Chuleiin chun Pathien zara dam taka kum thar hun tlung thei ei ni chun hi award hi cheng 50,000 ṭhalai ṭhuoituhaiin an mi pawm pek chun. Chun tawite kei le kei le zuk inbelsa nawk ka ta, hieng hun ṭha, ṭhalai hieng zozaihai hmaa ngirna ding hre ve lo ka na, school naupang tlawmtehai hmain ka ngir, ka ngir a. Tulai khawvel technology le khawvel hmasawn dan ngun taka ei en in, kohran tieng khawm ni sien la, hnam thil khawm ni sien la, lekha thiem tamna na hi hma an sawn el ding niin ka hriet a. Vawisun ni hin hi ṭhalaihai lai hin college naupang tam tak in um ka ring a, inchuk lai tam tak in um ka ring leiin nasa nawk zuola ṭhang la dingin ka zuk infui cheu ni sien la. Khawi kohran khawm ni sien la, mani inkhawmna kohran chu hma sawn tak inla, ei nuom a, chu ding chun inbuotsai inla, kohran ṭhuoitu ding chau ni lovin, sawrkar tieng dam, department tin officer pakhat bek ding, civil service, IAS dam, IPS le dang dang dinghaiin ṭhang la nasa nawk zuol dingin ka zuk infui cheu ni sien la, chu chau chu ni loin, politician ding dam, LA ding, MLA ding dam hi inbuotsai inla, kohranhai khawm a hun ta naw am a ni ti keima hin ngaidan fel tak ka nei a. Kohran Christian-hai hin politics ei bansan a ni chun ringnawtuhai hi an nuom nuoma mi hneng de dingin chance nasa tak ei pek lem a ni naw am a ni. Chuleiin chun hneng dia intawl intawl nawna ding, ṭhang ei khaw ve theina dingin Christian-hai khawmin nasa takin politics-hai khawmin rawl inla ka nuom ta, chu ding chun ṭhalaihai nasa taka inbuotsai dingin ditsakna kan hlan cheu a. Ei ram kohran khawtlang society ta dinga var mawi tak ni dingin Lalpan a malsawmna le thilthawtheina kut hratin ṭhuoi pei sien la cheu tiin ditsakna kan hlan cheu a nih. Ka lawm e. Reverend Lalngailien, lawmum tak zet. Sum fai ni lovin thucha ropui tak el a mi hung hril pek bawk a, ei lawm a nih. Le tuhin ei awardee inthokin inpakna hla sak a ta. Chu zoa chun a sak zo pha pha le an rengin min ṭhum pek an ta. Chu chu kei tieng inthoka program kei hmang zo ding ni sien ṭhang a tih. Grace lo chawi pek. Independent hla. Ringin Kalvari tlang chunga chun ram ngai um le khaw thienghlim an lang i, mi thienghlimhai lengna. Chu khawpuia ka tlung ve pha chun dam sung buoina le rinum hin mi chim phak ta naw ni. Mi chim phak naw ni ti ka hrietin. Hallelujah, tiin Lalpa kan pak, a min tlan suok leiin. Suol rik phur le thim naw chang ta hnung. Thisenin thim a min changtir, ram mawia leng dingin. Ram mawia ka hang leng ve pha chun, khawvel rinum hi zuk thlir hlak ka ta, kan vakvaina ram hi. raw se. Le, ei tung lui lui result tu han chu ei hang hriet ta, a lawm dinghai an lawm zo an ta, an hoi tak zet. Tuta awardee khawm kha thiem hle a, thiem veng veng khawp el ngai an hoi a. A dong ding reng a lo nih. Pathienin a hma ṭhuoi pei sien la. Tuhin Buonglienkung Music Awardee Jiribam Presbytery hai kha inpakna hla sak dingin ei ko ding a nih a. Chu zoa chun tuolsung kohran secretary puong ding ṭul le hril ding ṭul a neihai hril ding le puong dingin hun ei pek ding a nih. Tuhin Jiribam Presbytery hai kha ei hang ko ni raw se inpakna hla sak dingin. Thu hi kan ruolhai lo hung inrem zing an ta. Thumal hmasa taka hin kan phu nawh ti bak chu zuk hril sei ding a um chuongin kan hriet naw a. Hi keiniin kan lo thlir ve dan le kan lo inkhi dan ang reng reng a ni naw a. Beiseina khel tienga lawmmanhai dong thlaka mi ruottu ei Lalpa Pathien chu inpakin um sien la. A hla thu le hin an hme vang vang a. Kan thiemna leia kan i dong lem chu a ni ding chu ni chu ka la ring nghet thei tak tak naw ang hin a um a nih. Football dam ni sien la chu a home ground neituhaiin an chang ding a na, amiruokchu Pathien thu, Pathien thu le hla, Pathien hla ei inruolsikna khan Pathien thu ang charin ei kal chawi dan ding ang taka kal ei chawi a nih ti hi vawizan huna lawmman kan zuk dongna chungchang thua hin kan hriet thar a nih ti hi kan zuk puong ni sien la. Vawisuna inruolsiknaa kan hla hung sak kha kan hung sak nawk ding a nih a. A lo zawm nuomhai ta ding chun mi hung zawmpui inla, Kristien Hlabu number 388-na kha, Raltieng Chawlna In ti kha zuk hril sei met lang hi, hi hla hi kan inchuk khan ni hni sung char kha kan hung inchuk a. Kha kha kan inchuk sung khan a hla hi inchuktirtu pahni khan kan hang baw hrawn a, kan inchuk a na, khang khan hun hai kan hmang a. Amiruokchu a hla hi a thu ei ngai chet chet chun lungril a them a. Hnuoi rama hin ei beiseina hi ral vawng sien la khawm, raltieng chawlna ram Lalpa kuoma ei tlung pha pha le chun, chu taka chun lungngaina le beidongna um ta naw ding ti hi, hi hi hla thuin a mi tarlang pek a nih. Chuleiin chun ngaituhai lungril le ti tak zetin mi lo ngai pek nawk ding le a sak thei taphawtin mi lo sakpui dingin kan hung fiel cheu a nih. A ropuiin lawm a um e. Tuhin tuolsung kohran secretary hun ei pek ding a nih a. Chu zoa ei hla ṭhuoituhai kha mi lo inring pek hai sien la, ei hla tawpna dingin ei hlapui, KTP hlapui Lal iengkim thaw thei ti kha ei hla nuhnung taka dingin ei sak ding a nih a. Ei sak zo pha pha le malsawmna min ṭin dingin le ei conference hai mi khar pektu dinga ruot Reverend Lalneikhum a hun ei pek ding a nih. Tuhin tuolsung local secretary a hun ei hang pek ni raw se. Conductor kuoma lawmthu kan hril ni sien la, hun ṭha tak a mi pek a. Hi kar thara kohran program han hmang dan ding puong ding a nih a. Conductor hung puong nghal rawh hang ti awm tak chu a nih a. Amiruokchu lawmthu hril lo thei lo ding a um leiin kei ka la ngir hram a nih a. Hi Ṭhalai General Conference 38-na hi Central Christian Ṭhalai Pawl ṭhuoituhai chun a tawi zawng takin Tuiṭhaphai Presbytery-a um sien la tiin Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Standing Committee mawphurna an pek a. Chu le inzawm chun Christian Ṭhalai Pawl Tuiṭhaphai Presbytery Standing Committee chun Tuiṭhaphai khuoa hin khuo 20 chuong ei um a. Chu laia ditsak taka Rengkai khuoa Ṭhalai General Conference 38-na innghat dinga an hung tel hi kan lawm hle a. Rengkai ICI kohran chun Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl Standing Committee nu le pahai kuoma lawmthu kan hang hril hmasa ni sien la. Chun Pathien zara kum thar lawmum ei hmu chun, nakie ta ei secretary-in a puong tang khan 39 General Conference Tuiṭhaphai bawk a um ding ti kha hung puong a, a hmun khan la puong naw a. Kha khawm kha kan welcome zing a nih ti kha vawisuna palai hung khawm po pohai khan hang hre inla ti kan hang nuom bawk a. Chun Tuiṭhaphai Presbytery ni sien la, ṭhalai ni sien la, nuhmei pawl ni sien la, naupang ni sien la, iengtik lai khawm conference amanih inkhawmpui ding chun, iengtik huna khawm Rengkai ICI kohran chu conference intlungtu dingin kan inpei zing a ti khawm kha kohran mipui hung khawm po poin mi hre pek bawk inla ti chu kan hang nuom bawk a nih. Hi chawp le chilin hang ti ngei ti, nakie ta secretary khawm khan hang hril ta a. 11 hour-a 38 General Conference tlung ding ti hi ei hang hriet ta. Keini a latu ding tienghai khawm inbuotsaina hman tak tak a um naw a. Mikhuol tlung chungchang thu ni sien la, fak le dawn ni sien la, usher ni sien la, reception ni sien la, hotuhai, Christian Ṭhalai Pawl Central ṭhuoitu ni sien la, Presbytery ṭhalai ṭhuoitu ni sien la, khawdang Presbytery inthawk le field tieng inthawka palai inzat um tak tak hung khawmhai, duthusam ang khawmin fak le dawn ni sien la, iengkim kan bawisawmna cheu kha duthusam khawm tling hmanin kan hang ring naw a. Chuleiin, in duthusam kan lo tling nawna tam tak a lo um a ni khawma, vawizan hin hotuhai, Central Christian Ṭhalai Pawl ṭhuoituhai ni sien la, Tuiṭhaphai Presbytery Christian Ṭhalai Pawl ṭhuoitu ni sien la, Presbytery le field dang dang inthawka palai inza um tak tak hunghai po poin, in ti ang kan lo thaw tawk nawna le kan tlin nawna tam tak a lo um khawma, lunginsiet taka Pathien hminga mi ngaidam dingin, mi hrethiem dingin kan hang ngen cheu a nih. Vawizan hin hi 38 General Conference hmang dinga hung Presbytery dang dang le field tieng inthawka hunghai po po zinga an ṭhel ding an tak leiin, Rengkai ICI kohran aiin chibai kan buk ding cheu a nih a. Rengkai khuo ni lo, khawral tieng umhai hrim hrim kha in ban changtieng mi lo phar pek ve inla. Mikhuol hunghai po poin changtieng ban mi phar pek ro, lunginsiet takin. Dam taka fe dingin Rengkai ICI kohranin ditsakna mangṭha chibai kan buk cheu a nih. Dam taka in inhai tlung seng dingin ditsakna kan inhlan bawk cheu a nih. Hi Presbytery dang danghai khawmin hriet seng ei ring a. Zing khi ICI Founding Day a nih a. Chu le inzawm chun program local committee-in kan siem a. Chule Palm Sunday hung tlung ding Pathienni nawk khi Palm Sunday na chu chu inhmang dan char program tiemna nei ta chun Inrinni hung tlung dinga inneina fielna chuonghai pathum char chu hang tiem vak ei tih. Independent Church of India ICI Founding Day Program, a hmun Rengkai ICI Biekin, a hun April ni 4, 2022, Thawṭanni, keini chu a suna hmang lovin zana program kan siem a nih. Zan dar 6 a chenna. Conductor Upa Doctor Lalnghaklen, thawlawm Headquarter Fund. ICI Founding Day chanchin hrilna, Reverend Lalliansung Zote. Special number, Rengkai ICI Christian Ṭhalai Pawl. Pathien thuchah hrilna, Gospel Lalkanthar, Awptu Pastor ning a ta. Hun kharna le thingpui inhlanna, Pro Pastor Lalbanlien. Chu chu zinga zana kan program a na. Chun Pathienni nawk hung tlung ding April ni 10 hi Palm Sunday na chu chu program zing le zan char lang tiem ei tih. Independent Church of India Palm Sunday Program. A hun ni 10 April 2022, Pathienni zing dar 10 a chenve inkhawm ning a ta. Conductor Pro Pastor Lalbanlien Hmar, thawlawm Local Fund, Special Number Christian Ṭhalai Pawl, Pathien thuchah hriltu Pastor Gospel Lalkanthar. Zan dar 6-a inkhawm nawk ning a ta, Conductor Pro Pastor Lalbanlien Hmar, thawlawm Local Evangelism Fund, Special Number Christian Ṭhalai Pawl, Pathien thuchah hriltu Upa Doctor H L Lensang, hi hi hung tlung ding Pathiennia Palm Sunday program a nih. Good Friday, Easter Sunday hai chu Pathienin rem a ti le Pathienni nawk tieng tiem ning a tih. Fielna. To the Chairman, Secretary, Rengkai ICI Local Church Committee. Kan naupa tlangval Emmanuel L Zote le nunghak Lalruotmawi, Mister Lalthangṭhuong Ngurte naunu April ni 9, 2022 zing dar 11-a Sielmat EFCI biekina kohran danin nupa ni dingin kut insuina an nei ding a nih a, inneina mi hung hripui le biekina lawmna program mi hung hmangpui dingin ngaina takin Pathien hmingin kan fiel cheu, fieltuhai. Reverend and Missus V Lalṭhalien Zote, Upa and Missus Singkaithang Zawlpa, Upa and Missus Lalṭan Zote, Upa Doctor and Missus Saidokhum Zote, hienghai vawizana puong ding bika hang tiem a nih, hun sien ka lawm e. Le tuhin ei hla hnung taka KTP hlapui ei sak ding a nih a. Hla ṭhuoitu dinghai kha hung suok mek hai sien la. Chun hi hla hi a sak dan ding induongsa a um a. A hre nawhai khawma hamhai taka ei sak nawna dingin point pali hung tiem lang ka ta, chu chu ei lo ngaithlak ding ṭha takin. Inza tak le ursun taka ngirthluna sak ding. Chang khat le a thunawn po kut khai tlak ding. Chang hnina inthokin changtieng kut voi tieng awma bela a tawp chena sie ding. Hi hla sak lai hin inlawn vel mei mei khawm remchang naw nih. Chuonghai point pali chu hre zingin, tuhin mipui ei rengin lo ngir ei ta, inza tak le ursun takin hla ei sak ding. Independent Church of India Central Christian Thalai Pawl General Conference vawi 38-na, thupui Krista hnungzuitu ṭha tia program siema um, tuhin khar a nih ti ka puong a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, Pathien hring le inzaum, nangma ringsanin General Conference Christian Thalai Pawl haiin vawi 38-na program an siem chu hlawtling takin kan hmang zo thei a, kan lawm a, i zar kan zo a nih ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che. Inpakna hla kan sak le i thu kan ngaithlak hai po po khan Krista hnungzuitu ṭha ni dinga i dit naw zawng kan thaw chang khawma i rama dinga mi ko harna ding le mi kei harna dingin mi hmang pek rawh tiin i lunginsietna kan ngen che. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina, tuta le chatuon chenin ei renga kuoma a tharin suklangin um pei raw se. Amen. Le inkhawm ṭina program ding Singing Festival ei ti kha thingpui dawn zo ei ta, inzun chawl zo ei ta, ei lut nawk nghal ding a nih. Hun sawt hmang naw ngei ta, amiruokchu umzie nei takin program ei hmang ding a nih. Ei awardee hai chau ni loin, eini Christian Thalai Pawl lai hin hla sak thiem tak tak khawm Pathienin a mi pek ṭho a, chuonghai dam chun Pathien inpakna hla sakin rawngbawlna nei an ta. Chun ei awardee, ei award la thar nu khawm a hla ku chu khawm a la sak naw a, ama khawmin a la sak nawk ding a nih. Chun awardees dang dang hai khawmin chu chu ei la hmang ding a nih. Chun Reverend Lalngailien in awardee hai po po kha thlalakpui cheu a nuom a. Chuleiin chun hi lai a hma tiengin hung unla, Reverend Lalngailien in awardee hai kha thla a lakpui nuom cheu a nih. Inkhawm ṭinin veteran singer hai inthawk khawmin hla ei ngaithlak ding a nih. Ei ring nekin inhawi ei ti ding a nih. Reverend Lalngailien hai nupain ei awardee hai thla lakpui an ta. Chu zo chara a puongtupa khawmin ka lakpui nuom a nih. Hello. Le, a hung lut dinghai kha hung lut mek unla. Worship dinghai khawm kha ei zo a ni chun la. Vawitieng panga, ka vawitieng panga hin hung ṭhung tung pei dingin Pathien hmingin ei fiel a nih. Pathien thu tiemlangna nei ka ta, midang an hung lut lai zingin, chun ṭawngṭaina nei ka ta, chuongchun hun ei hmang tung ding a nih. Sam number 100-na chun, ram popohai Lalpa chawimawiin hlim takin khek ro. Lawm pumin Lalpa rawngbawl unla, hla sak pumin a hmaa hung ro. Lalpa chu Pathien a nih ti hre unla, a mi siemtu chu ama chu a na, ama ta ei nih. A mihai le a ran thlatna hmuna beramhai chu ei nih. Lawmthu hril pumin kawtkhara chun lut unla, inpak pumin a biekin huona suong tuol lai chun lut ro. A kuoma lawmthu hril unla, a hming chu inpak ro. Lalpa chu a ṭha si a, a zainêmna chu kumkhawtluongin um a ta, a ringumzie chu suon popo chenin um a tih. Pathienin a thu thar mal mi sawm pek raw se. Sam number 103-na chun, Aw ka hringna, Pathien inpak rawh, tiin, Lalpa chawimawi rawh, tiin Lal David bawkin a hril a. Vawizanin ei hung lut mek laia ka lungrila um chu, hun sawt taka ka lungrila lo um ta hlak chu, ṭhalaihaiin singing festival ei ti pha le, hla ruoipui ei ti pha pha le, iem ei ti ding, thlarau tieng panga malsawmna dong dinga lungrila inbuotsai nek hmanin, entertain am ei ti ding, insukhlimna chi khat anga ngaina ei lungrila a fe tel thei a pawi em emin ka hriet a nih. A ṭha zawngin hlim ei tih, lam khawm lam ei tih, kut ben khawm kut ben ei tih. Amiruokchu, vawizanin Pathien hmabula inlang ei nih. Gospel singer hai entertainer an ni nawh. Celebrities khawm an ni nawh. Siehlaw an nih. Tu siehlaw khawm ni loin Pathien siehlaw an nih. Servant an nih ti kha ei lungrila hre inla. Chuleiin chun vawizan hin inpakna hla ei sakna ding kawng khawm, solo khawm ni raw se, ieng ieng khawm ni raw se, a saktu saka inthawk khan malsawmna dong beiseiin vawizanin hun ei hmang ding a nih. Ei awardee nu kha hi tiengin hung raw se. Chun vawizanin mi hang hre thiem sien la, Reverend H.P. Runremthang, ei YCO kum tam tak lo ni hlak, tuta tirko lien sin mi thaw pek mektu, vawizan hin anni ei theinghil nawh. Annihai lo inrimna zarin hi chen ei tlung a na. Chuleiin chun hi laia hung dingin Pathien hmingin an nupain ka hang fiel a nih. Hi lai ka, a hma tiengin mi hung pan pek ve hai sien la, nuom um ka hang ti a, Reverend H.P. Runremthang hai nupa. An mi hung pek hai sien la, a san chu ṭhalai pawl ei ti le an hmel hi inkawp tlat el an ta a. Chuong khawpin ṭhalaia nu hma ropui tak mi maksan pektu, kawng tinrenga ṭhalai ta dinga hmathlir sei tak lo nei a, Pathienin vision ropui tak a lo pek hai, anniin ṭhalai ei kalchawi dan ding lampui mi lo sat pekin, hi chen hi ṭhalai ei tlung a nih a. Chuleiin chun an sak hming ṭhalai lungrila chu a bo naw ding a na. Vawizan hin inkhawm ṭin hnunga khawm, hla ruoipui ei ṭhena kawng khawm an mi lang up ei lawm um ei ti a nih. Reverend Zothangrim khawm hung lut ṭeng ṭeng a, ṭhalaihaiin ei ngaina bek bek an ni leiin, hieng ṭhalai program-a a hnung tiengin min ṭhung pek el chun, vawisunin in hma ngir hi in hnunga ka hung inṭhung khawm a awm hli hli ding an leiin, a hma tieng mi hung pan pek dingin ei hang infiel a nih. Vawisunin in ṭawng naw khawmin, in hmel ei hmu ringawt khawmin, ṭhalaihai ei thlamuong a, ieng ieng thaw inla khawm, kal ei pen suol naw ding anga min ngaitirtu chu in hmel ei hmuin thlamuongna le lungril tieng panga mani inring zona mi siem pektu in ni leiin ei ngaina em em cheu a nih. Le hun sien la, vawizan hin khawvel tieng panga in entertain a, inhui pap pap ei ni nawh. Amiruokchu hi ka hril nuom a nih. Miin love song a sak a, stage-a a ngir a, vawisunin HSA, HYA ka sawisel nawh. Love song khawm ka sawisel pawp an chuong nawh. Miin sikpui ruoia HSA day amanih, HYA day amanih, a kekawrte inlang vangin nunghak pakhatin hla a sak a stage-a. Vawisuna ṭhalaihaiin, "Ho!" ei tia ei lam ngam a ni chun. An naw a, khataka lamhai kha Hindu an ni a. Vawisuna eini ṭhalaihai ei lam ngam a ni chun, miin Pathien hla sak a ni chun, i lungrila ngirpui inlang a ni chun, ngir el rawh. Chu chu ding chun vawizanin hla ruoipui ei hmang a nih ti kha ei lungrila hre thar inla. Ṭawngṭaina ka nei zo char a. Ei mi thar award la nu kha, a hming ka hriet naw nghal pawp el a na kei chu. Lalrinhlu Infim a te. Tar tieng ei ni ta, pahai hming ei hriet a. Ama la hung sak nghal ding a nih. Chuongchun ṭawngṭaina nei ka ta. Hla sak dingin lo inring nghal sien la ṭhang a tih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, Ṭhalai General Conference a vawi 38-na worship service hai po po zo fel vawng thei dinga i ṭhuoina ditum takin min hmutir leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizanin Lalpa inkhawm ṭin hnunga nangma chawimawia hla saka, hla ruoipui program hai la nei thei dingin i mi siem leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Inpakna hla sak ding khawm ni sien la, mipui hla sak khawm ni sien, a rengin nang kan kuoma um la, nangin chawimawi dingin kan ngen che a nih. Ropuina le chawimawina i ta ni sien, Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Tun ei awardee Lalrinhlui inpakna hla sak dingin, inri hakin sak dingin ei ko ni raw se. Pathien inpak le chawimawina dingin Min hmangai lo i thei lo ti hla hung sak ka tih. Um thei lo, i um lona hmun, um lona i nei si lo. Nangma an iengkim inṭanin, hun le ni i thuhnuoia, rorelna i kuta awmin, i hriatpui lo iengma awm lo. Engkim chunga meu leng mah la, min hmangai i ṭhul thei lo. Engkim ti thei, aw ropui ber, engkim chunga leng mah la, hei hei ro, i thei mawlh si lo, min hmangai lo, i thei lo, hmangaitu ma. Hmangaitu ril ber i ni. Chunglam khian an tarlang fo ṭhin. I ropui namen lo zia. Hnuai lam hian an tarlang fo ṭhin. I themthiam ril ropui zia. Hringmi theihna lo sang zual le a siamtu ropui an tarlang. Engkim hmangin puang tawh mah la, tuna kan fiah seng mawlh lo. Engkim ti thei, aw ropui ber, engkim chunga leng mah la, hei hei ro, i thei mawlh si lo, min hmangai lo, i thei lo, hmangaitu ma. Hmangaitu ril ber i ni. Cross-a hian tlawm zawk awm se, bawlhhlawh zawk ten awm zawk se. Aw Lalpa, i thlang tho hian maw ka ring ṭhin, kei min tlanna. Kan hlu a sin i tan hian naw, Lalpa a mak ka ti ṭhin. Cross meu hmangin puang tawh mah la, min hmangai fiah zo nem maw. Engkim ti thei, aw ropui ber, engkim chunga leng mah la, hei hei ro, i thei mawlh si lo, min hmangai lo, i thei lo, engkim ti thei, aw ropui ber, engkim chunga leng mah la, hei hei ro, i thei mawlh si lo, min hmangai lo, i thei lo, hmangaitu ma. Hmangaitu ril ber i ni. Hmangaitu ma. Hmangaitu ril ber i ni. Lalpa ropui raw se. Ei thu ka tawp vang el a nih. Usher hai kha Pathien hmingin ei ngen a, hi lai hin a hma tieng deu hin mi hang duty pek unla, track hang inpek vel ding khan Pathien hmingin ei hang ngen a nih. Vawizan hin ṭhalai pawlhai ei vangneina chu hla tieng pang khawm sung um tak tak ei nei a. Ṭhangthar chau khawm ni loin ṭhanghlui khawmin vawisun hin, vawizan hin an mi upa a. Hi zo chara Upa Lalnunthlung Faiheng. Inpakna hla sak dingin ka ko ding a nih. Mi hlui ei ti hai hi an hlutna an sang a. Saphai chun all is gold an ti a. Ei rangkachak, ei lunghluhaiin vawizan hin an taksa an um chau ni lovin hla chenin an mi awi ding a nih. An hlutna vawisunin ṭhangtharhaiin hre suok dingin ei nau khawm hang dawi inla, ei mit khawm hang suklien inla, nuom um ei ti em em a nih. Tuhin Upa Lalnunthlung Faiheng a track ding la pek unla. Hun ei pek zawm nghal a nih. Ditsakna ropui tak a nih, ka lawm. Nikum April thla laia Pathien mi pek ve hla, Pathien rorelna ti Pathien ropuina dingin hung inhlan ka tih. Pathien rorelna ni ropui tak el chu, ngai ta, hung tlung vak ta a tih. Ṭhenkhathaiin mawnga an ruot angin, a thutiema chun a muong ngai naw. Inzo tam Lalpa tuok dingin, inpei ta rorel nia ding, hringna bua hming ziekhai po chu, chatuonin Lalpa le leng ei tih. Pathien rorelna ni ropui taka chun, kel le beram ṭhek ning an ta. Khaw tieng tlung lam am nang hraw ve ni ta, inzo vat rawh rorel nia ding. Inzo tam Lalpa tuok dingin, inpei ta rorel nia ding, hringna bua hming ziekhai po chu, chatuonin Lalpa le leng ei tih. Pathien rorelna ni rapthlak a tlung pha, mitin in Lalpa hmung an ta. Lei tinrenghai khawm in inpuong an ta, tukhawmin pumpel thei naw ni hai. Inzo tam Lalpa tuok dingin, inpei ta rorel nia ding, hringna bua hming ziekhai po chu, chatuonin Lalpa le leng ei tih. Pathien rorelna ni rapthlak a tlung a, mitin in Lalpa hmu ngam ta. Lei tinrenghai khawm in inpuong an ta. Tukhawmin pumpel thei naw ni hai. In zo ta, Lalpa tuok dingin inpei ta, rorel nia ding, hringna bua hming ziekhai po chu chatuonin Lalpa le leng ei tih. In zo ta, Lalpa tuok dingin inpei ta, rorel nia ding, hringna bua hming ziekhai po chu chatuonin Lalpa le leng ei tih. Lalpa ropui raw se. A thiem vang vang em aw. Vawisuna ṭhalaihai ta dingin chona ṭha mi pe sien ei nuom a nih. Kum 60 a hril dal ei tih. Chuong vel chun ta. Na chu hmel hi la ṭha vek vawk hle a nih. A rawl khawm a la ṭha. Le, dar te dawng an ri chau a na. Eini rawi hi tulai ṭhangthar chu dar tam deua hung inlawi naw rawh, dar tlawm te zal chau rawh ti ang deu ei ni ta. Dar 12 vel hi chu a tam taluo, dar 1 a dam la meng hlak kha ei na, vawizan hin thaw ding tam tak khawm ei la nei a. Ei hotu Reverend H P Runremthang khawm nakie le hun tawite, hun tawite ti khan minute 1 chau tina ni naw, hun ei pek ding a nih. Vawizan hin inpakna hla sak dingin mi ka ko nawk hmain, hi zoa nunghak Grace Famhoite a um am aw? Inbuotsaina dingin tawite hun ei pek a nih, hi zoa hla sak ding a nih. Mi poimaw ei ngainat em em, ei ṭhalai laia mi talent nei ṭha em em mi pakhat ko dawk ka nuom a, lai hin hla sak ding chun a ni naw, thu pakhat char indawn ka tum a nih. Unaupa James Rochullo. Line mi hung ngir suk pek sien la. Mi hang hre thiem sien la, ka hril lawk naw chu. Ka hang ko thut a nih. I ṭhalaipui chanpuihaiin i hmel hmu lova inkhawmpui kan hang hmang zo el ding hi chu kan ngam rak naw a. I hmel hi ICI ṭhalai pawl hin hmu nawn rawp kan nuom em leia kan hang ko dawk che a nih. Chun vawizan hin hla sak thiem thar pakhat ei nei a, Lalrinhlui. Thiem i ti ve maw, hotupa? Ka ti khawp el. A ta dingin iem thaw thei ve dam i nei khi dam? Ka dawn, sei deu dut in zuk dawn ka ti a. Aw, ṭha, ṭha. Hla sak thiemhai hin i question umzie chu ka hriet khawp el a. Ana chu hla sak thiemna zawng hin musician pakhat hin pan ngai naw a, dit zawng dam an nei a. Kha lei han a dit zawng kha ka lo ni kher dal thei a ti chu lungril pakhat chu nia. Ana chu ka music siem a lo dit a ni chun siem pek em em ka ti. Ei awardee nu kha la hung suk raw se, hang dawn ei tih. Unaupa James Rochunlo. Musician hi hriet hlak am? Hriet. A music siem i dit? Dit taluo. Lawmum em em a nih. Kohran ei hausakna chu, a kohran hi taka a department-in sum a hranin hau naw sien la khawm, ei awardee hai hi facility ṭha tak tak pe nuom inla khawm, hi a office-a inthokin ei thaw thei naw khawmin, ICI CKTP Executive Committee tan naw a, ei renga ei tan a, ei awardee hai Executive Committee ta el an naw a, ei renga ei tan a, ei chawimawi thiem a, ei hlutsak thiem le ei awardee hai inhlun el a nih. Chu laia ei awardee hlutsak a, ama khawm ei hma bula ngei aw an inpawtu ve ve an ta. A music siem pakhatin ka dit taluo ringawt a ta, pakhatin a dit phawt chun a ti a. Vawisunin Pu James, unaupa James Rochunlovin, ei Thangngur awardee nu ta dingin sound track a mi siem pek ding leiin a chunga ei lawm a. ICI KTP ei hausakna thuruk ropui tak an ni ni ti hi ei theinghil naw nih. Ka lawm takzet, Pu James Rochunlo. An insiem pek dan ding chu a dang buoipui ngai ta naw ni, keinin kan hung dawr el ding a nih. Le tu nunghak Grace Famhoite inpakna hla sak dingin ei fiel ni raw se. Ruol ringum Krista ti hla hung hlan ka. Thiem vang vang e. Hi zoa ei nunghak Lalṭhapui ei ko ding a nih a. Isu Lal a nih ti kha a hang uluk ṭek ṭawk dan kha ka lo hmu dan chu, invawt ṭilin thisen a dawk ta lak lo a, a kawp ngar ngar ang deu han, uluk deuin a pu ngar ngar el a na, a kha sak dingin ei ko ding a nih. An buotsai laiin vawizan hin ei program a hlawtling theina dinga mi ṭangkai em em, a sina chu inlang si lo, amiruokchu poimaw em em, ei en a hi, tu khawm khan a chungtieng a hung inlang a hi nei lo thaw kha, pawngpawa bangin a hung var dawk el an chuong nawh. A hmet dawktu an um a, inrim em em a, sun zan chawl lova sinthawtu media tieng panga an um a, an rengin a mal mal tein inngirtir lovin, Pu Richard, Thlangval Richard, Pu ka hang ti zo kha inzai entirna a nih. Thlangval Richard a rawiin mi ngir pek raw hai se ne. An um hmuna hi tieng nunghakhai khawm mi hmel hmu nuom. Le lawmum tak zet, annihai zarin screen-a le live-a en theiin ei program hi a um a nih. Chun thlalak kawng tinrenga official takin hma mi la pektu unaupa Muna, mi fel em em, kohran ta dinga min pe, mi ngir pek raw se ne. Aw. Annihai ei nei hi ei vang nei em em a nih. Le tu nunghak Lalṭhapui, Isu chu Lal a nih ti sak dingin ei ko a nih. Hello. Hmangaina hla mawi ri ka hriet, rimawi mawi tak el chu. Mipui pungkhawm ropui tak chun Lalpa pak hla an rem. An hmel hlim le nui hipin inpak hla an rem a. Pheilai khaia ber rem pumin zai vawrpui ka nuom i zai. Lalpa ka nih. Comment dan ding khawm a um naw, a mi tawm vang vang el a nih. Thiem em em. Vawizan hin anni ang hla saktu, Pathien inpakna hla saktu, ICI nei nei hi ei vang nei hle a nih. Le, hi zoa inpakna hla sak dingin Nunghak Lalhmunmawi ei ko ding a nih a. Chu hma chun ei hotu Reverend H.P. Runremthang hun pek ka nuom a. A neitu ni a, amain hril nuom a neihai ṭhalaihai ta dinga thucha nei nuom khawm ni sien la, iengki ki khawm ni sien la, hril nuom a neihai hril dingin hun ka hang pek a nih. Lalpa inpakin um raw se. A ropuia Pathien mi ṭhuoina Independent Church of India, mihriem ṭhuoitu hmasa an ral a. A hnunga sakei huoi Lalpan a mi pek pei a. YCO ṭha tak el thu le hla a mi kei ṭhuoi theitu Pathienin a mi pek hi ropui ka ti a. Ṭhalai General Conference a hung tlung a, khawsawt a na khawp el a. Ring nekin tuta ṭum hin keia biel tieng mi accident leiin ka nuom angin inkhawma khawm ṭhang thei lo damin ka um a. Chun keia tieng panga problem ka lo nei met bawk a. Vawizan khawm khan worship service-a ṭhang thei loin ka um a. Ana chu inkhawm ṭin khan mithi in tieng pang program zoa singing festival a la um nawk ding a nih ti kha kan hang hriet nawk a, ka ruolnu le kan lo hung tlan vang vang a, iemani zat an inlawi ta, kan inzak rak a, la hung tlan nawk kha. Result an hung puong a, ka biel tieng mi han lawmman pakhatna an hang lak kha chu Lalrinhlu kha ropui kei ti khawp el a, lawm um kei ti bek bek a, ṭhalaihai hieng zat zat, Krista hnungzuitu ṭha, mi ringum, ei la um pei hi ropui ei ti em em a. Chun hi hla ruoi a ni ang hrimin Music Award ei buotsai hlu taka ṭhalaihaiin hi a pakhatna hung latu chau ni loin, hienghai hi chu a tawpa a kieng tawpna an ni chau ta a. Lampuia harsatna tam tak tuora hung fight tuhai kha in ropui bek bek a nih. Khahai kha thei sien la lem chu consolation prize pek vawng cheu khawm kha nuom a um hlak a na. Ṭhuoituhai khawmin an chak em em a, amiruokchu ei sum neina dai naw a. Chun hi vawizan hin keini khawm lawmman sem lai huna khan kan hung ṭhang ta naw a chu. Live telecast kha kan lo en a. Ei ṭhuoituhai an ropui khawp el a, mi dang dang khawmin an comment nasa em em, ei inkhawmpui en an tam khawp el a nih ti kha ropuiin lawm um kei ti a. Ṭhuoitu thar ei nei a, remhre thar, mi var thlarau mi ei hung um pei a, ropui em emin ka hei hriet a. Eini chu outdated ang a ei hung ni ta a, hi a sir deu hlek a, ei voi le voi naw khawm ei hriet mang ta naw tieng pang ka hung ni deu a, ei ṭawng ve deu ta a. Chun Pu Reverend Ngailienhai kha, Samuel kha, vawizan hin um am aw a, ṭhang ta dal dim chu. Samuel kha a ban hang phar raw se la um am. A sawt deu ta a, lawm um khawp el a, thingpui dawnna ku khan kha, an inngirtir cheu na in nupain, ei ngir dawk ta hin chu chu aman a pung hlak a nih kan zuk ta, an hung sukpung tak tak a kha, ei award kha. A ropui khawpin ka hei hriet a, bei nasat ei ngai a nih. Chun awardee a bik takin choir chu a fe dan a dang a, awardee hai hi a tleirawl deu, a upa met, khang ang khan ei um. Amiruokchu ei lak inthawk vawisuna award dawngtuhai hmingsietna nei der lova Central KTP aiawha la ngir thei ei neihai dam hi a ropui em em. Anni rawi hi ei ṭawngṭaipui, an bat nasa em em a, i unau ei tlu thei a. Ei hming khawm a se pal thei ngai, inṭawngṭaipuitu tak zet nuom a, zui di pa a ei thaw suolna inchan nekin, thuhriltuin hnuoi chunga mihriem popo suolna nei naw an um ṭhak nawh a ti a. Ei thaw suol pal thei a. Kha lei khan inṭawngṭaipuitu ei ngai em em a, ti hi ka la hang hril nawk nuom a, dan lo ang damin pasal mi neisan pek thut an ta, ti hai dam kha KTP mualphona a ni ve thei a. Chuleiin chun, hieng ang mi, mi ringum tak tak ei la hang um hi ropui ka ti a, nuom a thuhril seina hun ding khawm a ni naw a, amiruokchu, ka lawm em em a, ditsak takin hieng lai hmuna hun in mi hang pek khawm hi lawmum ka ti tak zet a nih. Lalrinhlui kha, keini khawm Sakawrtai, Mizoram biel tienga kan um ve an ta a. Chuleiin chun khang anga, hi lai hin ei upahaiin ei zuk biel dek dek a, lawmman indawng el a hung ta, ei zuk iemani ti nuom vang el a, ropui lawmum ka ti tak zet a nih. Ṭhalaihai Lalpan ṭhuoi a ta, member popo, kawng tinrenga hrietna le varna, khawvel technology insang pei, in update pei thei dinga Pathien mi ṭhuoi hi ropui ei ti em em a, WhatsApp-a dam, FB-a dam, ka post rawp chu, tu hi additional time a nih, ti hi a tawp taka ka hei hril nuom a. Football inkhelhai hin full time an nei a, extra time an nei bawk a. Chu chu extra time chu chu minute 15 ve ve an pek hlak a. Additional time chu chu Neymar hai rawi an tlung un taluo, Ronaldo hai dam an tlung un taluo, an time waste vel khan lo inchik a, minute 5 vel an hap a. Kha kha chu chu tluk hun an ta nawh. Kha hun kha chu chu Paris le Real Madrid an inkhel a, full time a ral a, extra time a ral a, additional time-a tukhawm goal thun an la um naw a. Additional time minute 4-a khan, minute 3 le second 20 a ral ta a, second 40 vel char a umin Mbappe-in goal a la pet lut a nih. A pui khawp el. Chuleiin chun ei lo suksuol pal thei ei hringnuna hin. Ana chu Lalpan additional time a mi la pek a hin, goal la thun hram hram ei tiu ti kha last word-in ka hei hril nuom a nih. Hla sak ding khawm chu ka ni chuong chi naw a, nuom a, zukin hla hung sak rawn ti tak leia Upa Nuntluonghai chu an thiem a. Kei aiin Reverend Zothang hrim hin hla sak sien la. Ana chu, ka lungril dan te te chun kan pahni hin sak lem inla ka nuom a. Aw. He? Ka rochan Lal Isu ka lo hriet nawh ti hla kha hung sak kan ti. Hi, Pathien lunginsietna zara tukhawm in backup tu ei um hi ei hamṭha em em a nih. Soloist ei hung suok a, musician ei um zing a, iengtik lai khawma ral bang lo. Independent Church of India hnuoia hin musician, well known musician ei nei a nih. A ram phek i hriet hai kha ei kohranin an um a, chuonghai chu hmang tlak lo um lovin, nakie khawm khan James Rochul lo music lo siem ka ti ti a, Rodik khawm kha, ama kha chauin ni naw ni. Pu Lalrodik a um am aw? Ama khawm kha a ṭhang sa nghal an ti ka puong a nih. Guitar kha aman a tum ding a nih. Kha kha, Lalrodik kha, khawm hi. A lo sawt met ta a nih. Lawm em em a nih. Chuleiin chun Ruolngul Records a um a, Dodo Records a um, khang khan studio khawm ei hau em em a, chuonghai chu ral bang um ṭhak loin hieng hin ei support tu pei a, ropui tak zet a nih. An music. Le Reverend Zothang hung sien la, keini hi Jacob anga khik bai ve ve kan na. Tuta ṭum chu chin chin an thiem am ka ti. thiem ve ding am a ti kan rinhlel lul em. Chi chi nei thak a ni tuta. Ei hotuhai, mi la ngir pek hai sien la nuom kan ti a. Keini hi lai tieng inthokin kan lang request nawk a nih. Ṭha kan ti em em a. Voizanin ṭhalaihai, hi hla hi ei rengin sak nawk inla kan nuom a, ei hotuhai min ṭhuoi hai sien la. Famta Reverend Ngamlalchawlin Hei YCO khawm lo ni hlakin, ro hlu tak Isu ka nei a ti a, va hlu de. Khawvelin an nei naw Isu neituhai ei na. Khawvel le a ropuina ei la bo a ta. Ei nei Isu ruok hi chu chatuonin chuoi ve ngai naw nih. Amen. A la ropui zuol deu deu ding a nih. Voizanin Isu ei nei a hlutna le a ropuina ngaituo zing pumin, hi lai ṭhalaihaiin ei rengin, ei hotuhaiin mi ṭhuoi hai sien la, la hang sak nawk inla nuom um ka ti a nih. Sakeibaknei vanglaihai chu an phing a ṭam hlak. Lalpa neituhai chu ei harsatna hmuna tak hin chungtienga inthokin fak ding Lalpan a mi pek hlak a nih. Ei nun hi a tlasam ve ngai nawh. Lalpan a mi umpui hlak a nih ti hre zingin hi hla hi hang sak inla nuom um ei ti a nih. Ei rengin a ngir thei thei ngir ei tih. Isu chu ka ro Pathien inpakin um raw se. Ropui em em a nih. Thil pakhat lang puong lang. Tuta Ṭhalai General Conference a voi 38-na rorelna chun ṭhalai inthawktu ei nei a, chu chu ṭhalai in caretaker ei ti a. Vawisun chenin quarter la nei lovin a um a. Rorelna chun ei caretaker quarter ding bawl ni sien tiin resolution a thlak a. Fundraise hang thaw dingin Central Choir tienga thei tawpin ṭhang ei lak bawk leh, hi chu eini sunga thei ang angin bawl tum inla tiin ngaituona um a. Fundraise ei thaw der nawh. Amiruokchu chu lai zing chun unaupa Rothangkhum sungtein cheng 10,000 ṭhalai in caretaker inbawlna dingin a mi hung pek a. Ei lawm hle a nih. Midang khawm ei ṭhalai in caretaker quarter bawlna ding le inzawma ṭhang nuom ve ei um a ni chun, hi zinga hai khawm hun la hung um ding hai khawm thaw thei zing a nih ti chu ka la hang puong ni raw se. Le tuhin nunghak Lorinda Varte. Ka hang ko thut a nih. Inpakna hla sak dingin ka hang ko a. A um a maw? Aw, a um chun i hmel khawm ṭhalai han kan hmu nuom a nih. Chuleiin chun hi laiin Lorinda suok sien la, hla mi sak pek a ta. Chu zoa special deuin hun voi khat hmang nawk ei ta. Chun hun tawp ṭawngṭaina nei dingin ei hotu Reverend Zothanghrim fiel ka hang nuom a. Chu chu ei hun hma tieng ka hang puong lawk a nih. Tuhin nunghak Lorinda inpakna hla sak dingin ei hang ko a nih. Hello, check. Pathien chawimawina dingin Isu ruol ṭha tak ti hla. Nunghak Christina Bungpui phuok le Tlangval Diamond hla siem a nih. Pu Diamond. Isu ka ruol ṭha tak hung ni la, ieng hun lai khawmin mi umpui la. Hi hnuoi rinum ka cham sung hin, min thla lovin mi chel tlat rawh. Aw ruol ṭha, Isu ka ngai a. siem pek raw se. An thiem deu deu am a nih ti ding khawpin a um a, hang comment dan ding um ka hriet nawh. Ka hma ṭawng thiemnain a dei naw ni tak a nih. Thiem em em. Pathienin nunghak Lorinda malsawmin rawngbawlna sukhring pei sien tiin ditsakna inhlan a nih. Le tuhin nunghak Lalhmunmawi independent hla ngei sak dingin hang fiel a nih. E hla i lo pek ta maw? An ngei chu ti independent hla le Lalhmunmawi ei tina, independent hla la sak der naw na. Chuleiin chun independent hla ei zuk ti kher a nih. Independent hla khawm sei mi hrang an liem zo ta. Chu chu la ni nawk ngat a nih. Chuleiin chun. Sound an pek sung. Nakie ta, ei hotu Reverend H.P. Runremthangin a ṭawng kha la zuk dawn lang. Outdated ei ni ta a ti kha an ni naw tawp el a nih. An upa deu deu, an var deu deu a nih. Inti tulai deu hai khu ei la mawl ta ta ti thu chau a nih. Eini nekin an var a, anni hai mi kei ṭhuoina hnuoia ei la fe pei ding a nih. Le tu nunghak Lalhmunmawi an ko a nih. Hla mi thlang pektu ei ṭhuoituhai chunga ka lawmthu ka zuk hril ni raw se. Pathien ropuina dingin hla thlang peka ka um angin mi hrang an kim ta nawh ti hla kha ka hung sak ding a nih. Le inhawi hle sienla khawm hun tawp tieng ei hang pan ding an ta a. Ei musician hai a hrana inrem nekin nakie ta ei hla kha Reverend Zothanghrim le Reverend H.P. Runremthangin an hung sak kha ei renga ngirin ei sak ding a nih. Chu hma chun thu bau hni bau khat char ka hang hril nuom chu, Pathienin rem a ti ni chun kum thara General Conference a voi 39-na nei nawk dingin ei inbuotsai mek a na. Kum nawk lem chu hi neka puisui lemin, ṭha lemin nei ei tum ding a na. Chu ding chun ṭhalaihai ṭawngṭaina le chutieng pang chu lungrila tinzawna ei ngaituona lungril ei seng ka hang nuom em em a. Chu ding chun vawizana Ṭhalai General Conference a voi 38-na hmangtuhai po po hi 39-na General Conference hmang dinga inbuotsaina lungril puta in tieng kir dingin vawizan hin ei hang inthla tak meu a nih. Lalpan rem a ti ni lem chun kum thar chu rorel chi chu la um naw a, program khawm ni nga zana ei ṭan ding a nih. Thil variety dang dang, thlarau tieng pang le taksa tieng pang khawm ei ṭangkaipui thei ding program hai uluk taka induonga hmang ei tum a na. Ṭhalai members hai ei renga ei ṭhangruolna a poimaw em em a nih. Le Reverend H.P. Runremthang le Reverend Zothanghrim lungsiet takin mi hung suok pek hai sienla, microphone hi awardee hai khawm kha hung suok hai sienla, rengin hla mi hung ṭhuoi inla ei nuom a nih. Awardee hai kha hung suok pek unla, dress hai khawm hung vawng inla. Rengin ei sak ding a nih, ei sak ding a nih, mipui hla hung ṭhuoi reng reng ding a nih. Obadia, Obadia, le hung hai sienla, le hung hai sienla. Hi hla ei sak, hi hla ei sak zoa, ei rengin mipui ngir ei ta, ei sak zoa Reverend Zothanghrimin ṭawngṭaina in hun a mi suk tawp pek nghal ding a nih. Chu vawizana ei program ei zona ni ding a nih. Tuhai khawmin an mi hnar naw. Tuhai khawmin an mi hnar naw. Tuhai khawm hi ka hnar bawk naw. Tuhai khawm hi ka hnar bawk naw. Ka rochan Lal Isu ka nei china. Ieng ro am hlan khawm nawk in ta. Ro hlu tak, hlim tak, a ṭha tak, iengkim, iengkim. Khawvel i nei lo, ro hlu tak el chu, Lal Isu chu ka ro chan a nih. Khawvel i nei lo, ro hlu tak el chu, Lal Isu chu ka ro chan a nih. Ṭawngṭai ei tih. Kan Pathien hmangaitu le mi lunginsiettu, kan hni le kan thaw le kan inpeknahai neka i nauhai thu rawp hlaktu kan Pathien ringum, i hming inpakin lawmthu kan hril che. Independent Church of India, Christian Ṭhalai Pawl General Conference vawi 38-na, fumfe tak le hun sawt tak inbuotsaina hun nei naw inlang khawm, Lalpa, kan inbuotsaina le kan thawhai neka ṭha lemin a bula inthoka tawp chen i thu le hlahai, i kohranhai, ṭhalaihai laia i rawngbawltuhai fe thlenga i thutak i mi puong peka ngaithla thei, dawngsawng theia kan um leiin kan lawm takzet a, lawmthu kan hril che. Lalpa, Krista hnungzuitu, hminga Krista hnungzuitu mei mei ni loa, a hma neka Krista hnungzuitu ṭha lem ni dingin hi inkhawmpui hmangtuhai po po i thu kan ngaithlak le inpak hlahai kan sakhai, kan ngaithlakhai hmangin kan kuoma thu hril zawm pei ding chein kan ngen che. Lalpa, nangma ta dinga thil ropui tak thaw tum ding le nangma inthoka thil ropui tak beisei dingin vawizana hi hun hmangtuhai po po kan kuoma thu hril thar ding chein kan ngen che a nih. Hunbi tawpna huna um kan la ni leiin kan programhai thlak hla le inlang khawm kan lo suktawp ding a lo ni ta a, zinghai chu mani hmun le ram, rawngbawlna hmun, khuo le venghai kan pan ding a ni a, chuong anga motor-a dam, vuongna dam, rel-hai khawm ni sien la, mani hmun le ram pantu dinghai po po him taka an hung tieng hai ṭhuoi ang le an fe tieng khawm ṭhuoi tlung seng ding chein kan ngen che a nih. Keini hieng lai um dinghai kan umna hmun senga ditum taka mi umpuia hma tieng mi ṭhuoi pei ding chein i ropuina ding vawng ni sien la, Sandamtu Lalpa Isu hmingin chuonghai chu kan hung hni che. Amen. Inrengin mangṭha. Inrengin mangṭha tak mang ro.